Allah tabaraka wa taala ye hoódde, لقد من الله على المؤمنين، لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا يتلو عليهم آياته ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم. سبحان الله، لقد من الله على المؤمنين. Foóila cúrur mazé ekkán sual aiyé. Ki sual? Rosul sallallahu alaihi wasallamore Allaye de feçádde zobanar mazé októ hondilla táikke. Mokkar mazé maincé fattóróre sóoda gorér. Zere fuain óile dofon gorai felar. Haçahaçi, maramari, dóradóri, egenare egena nosine, bafore bái nosine, fuare bafe nosine, bafore fuaye nosine, maa hoóde íba maa loi giyói, baf mori zailói, zeén niki góror mazé miras fa, maa yó héndilla miras. Hé enuggúa zobana, hondilla gút gútta añdári zobana, hondilla ciriki zobana, hondilla zulumi zobana. Bal wallah, tarikor mazé ze zulum niki ói zail, Rosul sallallahu alaihi wasallamore Allaye de feçáibar age, héndilla zulum fa no za, beci gút gútta añdári zulum. Lekin héndilla añdáror mazé de feçáiye de Rosul sallallahu alaihi wasallamore. Lekin Allaye hoódde ayat ibát. Taban ayat ibá insánor zehen kúlibálla. Aññí maáni yián ainné de, hotá yián ainné de, zehen kúle de hotá. Honnán? Allaye hoódde, لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا. Allaye age uoror maáni loiyé, baade bútoror maáni loiyé. Age faijja, baade haijja. Faijja maáni uottú baráiyore loi félai diba, uo faijja maáni gór bainné de faijja no. Farái hodún, farái félo age, uor hodún asdin baade kuriyar lo, age faijja, baade haijja. لقد من الله على المؤمنين. Allaye mumin bonda ólor uore beca beci niyamot ól diyé, ehsáni ól goijjé, ehsánir bútore ki? Tarár hañsé uggúa nobi de feçáiye de honnúa, ze nobi niki Allar yad gorái diyé. Te nobi de yad gorái dibolla aiccé de, dawot dito aiccé de manúic í mumin né? Tóile foóila zaher maáni. Ehón añára bútoror maáni loidde óile, toban hodún cis aññí hoói zai de, hoói fari hodún bái endé dilot aiyé de, yá akhi, añára beggún musolman, Mokka Córifot. Cis yián añára mani, tóile tuñí añáráre hotá yián nohoiyó né, yián hoónor híkmot ki? Yiánor híkmot óiye de, ó bái, en ólo murobbi ól. Añára zedún niki ham gorí ehón duniyait, woktór ham gorí, woktór baade ki óibo de yián no báfi. Yáni dóro, añára ehón aziya 4 bosór ói giyé de hodún manúic hodún zagattú nili no farer, ze zagat óibok. Ar hodún maincé só farar mazé, hát farar mazé foóñsi no farer. Ar hodún maincé ohoman tosdid gorai no farer. Añára age lóti báfi no aiyí, keén óibo de, ki hálot óibo de, wokto háli halas. Hátta thiañ foicá hóros mazé de, اصرف ما في الجيب يأتيك ما في الغيب. Ze forín furai félo, gaibor ín Allaye dibo. Bosór thiañ hozzo goijjí háñdai, hoza cerar, hamaiyóre hozzo ín fúzi faijjí de, dhuwa mosorir farar mazé aññí rijjal beça. Kiyólla? Yá akhi, aññí hozzo fúzi félai faijjí. Tui yá ki hábi? Hotá moto hozzo gorí diri. Toi hozzo goríle, aiyédde bosór hozale fúziyum. Tóile añárattú daiman ki báfa foribó? Woktal háli yó, yar baade ehón duniyai beggún hondilla ói giyé, tóu duniya yián, kural ardiya yián ki ói giyé, uggúa gurfat dóilla ói giyé, uggúa hamrat dóilla ói giyé. Hásatan internet loiyóre beggúnoré ek gurfat loi ainné. Tóile añára zodi beggún tofsiror e hotá yián eriyaré górot aiyí, añárar góror mazé añáttu fuain asé, e farar mazé dóri na, malec, farar hotá hoilé guccá no ói aññí. Onorár farar sífot ó hoói no fari, torika yó hoói no fari, tobiyot ó hoói no fari. Lekin ekkán hotá hoói zaidde, incáallah, farar mazé héndilla honó hotá nái, lakin oinno farar mazé asé, ói de fare asé, táile yó beci hom, lekin toóu fúno na. Ekkán farat zugag mazóttu, e zugagor mazé 10cán gór, e zugagor mazé 10cán gór. Tóile añára 20án gór. 20án góror mazé, fottí góror mazé sairgúa fañs sóddore fua asé. Fottí góror mazé eddhilla eddhilla fikir. Añára gín loiyaré utará loi milibár honó fikir nái. Tóile añára góror dhílla tobiyot, utará góror dhílla tobiyot, itará góror dhílla tobiyot. Tóile ekkán zugá agor mazé ehón Kuriyan hókumot boni giyói de, fottí górot ekkán ekkán alok alok hókumot. Baade hoziya óile mottól aññí añáre egana hodún Jarwalot asé, Rusefot asé, ín deinní. Ar zone egana hodún Gumama farat asé, ín tuli ainní. Ar zone Nawariyat tuli ainní, telifón maijjé ala tula aái zagói. Hoódde aññí muthé sair motto maijjé de telifón, beci no mari tuáñra guccá ói zagói. Ar zone jawal, ziyán niki sine de lombor asé, sáwa híba loi félai, zeén ekkán diyé hoódde mana hotá hoi farir de tella. Tóile zeén lombor íba ar hodúnottu nái, ar zone hoódde aññí tuáñra dhengúr telifón mari de, telifón no fair ké hoódde saiyé, walla jawal kúla. Yá akhi coriha ziyán diyó zeén lombor íba tuáñrttu nái. Aññí íba mazé tuáñre mari diyó, no mari diyó, keéngorí hóbor fair. Tóile ehón hoto dhílla afkar. Iín beggúnoré ek fikirot aníbolla añáráttu ki gorá foribó? Añáráttu uggúa endilla fikirot aá foribó de zibáre niki hoóde fikir am. Añára fara beggún ek hotát táki fán. Añára koum beggún ek hotát táki fán. Añára koum zedún niki asé, Mokka Córifot asé, Jidda Córifot asé, Modina Córifot asé, Saudi Arob Córifot asé, Pakistan Córifot asé, Bangladec Córifot asé, eto Córifor mazé asé, lekin añára bicí mukhtalifín koum boni giyói goi. Kiyólla mukhtalifín koum boni giyói goi de? Nozoriya eggúa cámil kamil nái de hétolla. Fottí ekzone ahyanan aññí, añár gín aññí, dóro atikka misalan, aññí hámaha ói hoiddé no de ki misal hoiddé. Dóro atikka añáttu eddi mone hoódde aññí raza bonibálla. Aññí raza, añár gín aññí hoiddé raza. Te wozire dakhiliya haré diyum? Hoódde folanar wozire dakhiliya di. Ítare aññí binná de félaiyi. 8 baze hoódde, iín binná fozor baade de félaiyi. 8 baze hoódde no óite no háribo. 8 baze ítare lama félaiyi. Lamaiyóre haré di hoódde dhubba saiggúa di. Etoror duanot ham goré, añáre etoró dibo. Di dhubba bare. Baade hoódde etoror duanot ham goré bóli, añáre etor no dile ká? Hoódde íba dhubba manúic, añçi uçíte faár dar uçí no faribó, no háribo. Hoódde leça manúic uggúa di. Kiyólla? Yá akhi aññí ezzonor de añáttu ek fikiror mazé aññí uzu no. Hétolla ó báiyain ól, eddin eddin añáráttu Bangladec foóñsa foribó, ó Bangladecor manúic ól eçé foóñsibó. Eddin eddin aliyaré hodún maincólla hotá hoibó. Hétolla añárar koumor bútore masalan, Irani hodún sífot ól aññí foóñsar gái. Male zan guccá no óiye né, Irani sífot hoódde aññí, Cíya sífot no hoóir. Irani sífot hoódde kiyólla, Cíya hoilé óite fare hodún maincór guccá uçíbo. Kiyólla, tuáñra Cíya ká hoór en hoibá, lakin Irani sífot hoódde. Irani sífot mani ki? Irani sífot saiyó na, ítara baát hós goittó aiyé de manúic ól edún thiañ foicá hóros gorí aiyé. Tuñí zodi ibáre hani hani Kuran dóri waz goillé de tuáñr waz ín no fúnibo, honni fúnibo de, hítarar gín fúnibo de bana. Tuáñr gín no fúnibo abadan. Kiyólla? Eçé thala maijjá ói giyói. Añár ekzon ite sóiyi ar honókiye sóiyi no. Tóile jumud fikiri ibá aizon gorónor zoriya añárar hodugún hamol tíyai zargói. Hétolla eddin eddin aññí añár torika, añár ebadot, añár lenden, añár taamul, añár hotá, añáttu ar zonolla hotá hoó foribó. Tóile añáttu hámaha endilla fikir táa foribó de, óite fare ítar yían sóiyi, óite fare añár yían sóiyi, hámaha añár yían sóiyi, ibár honó corot no. Tóile eddin eddin zodi añára Hindu uggúare dawot didde bóli, Hindu zodi behañsura hotá hoói félaiye de bóli, Hindu zodi tuáñre enna sual uggúa dóijje de bóli, dóro ibáre honó wazot fúinne de óibo, tuáñre hoódde Allaye hoódde, "لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا." Allaye muuminolla bair gorí diyé de nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ítarare dawot dibálla. Lekin nobiye bair óiye de woktór mazé beggún gút gúththa añdár ól, beggún kafer ól, beggún mucrik ól. En hoilé tuñí maramari no diba? Hétolla bóli hodún cis lowa foré de, añára musolman sóhi, Allaré mani diya no sóhi. Lakin hodún cis lowa foré de kiyólla, muúntu sár mettú honó mosala uçíle, honó hotár mazé ailé, íbar loi aññí hotá hoói fari fán. En no hoó fán, añár Kuranor mazé golot asé, en no hoó fán. Nauzubillah, Kuran Córifor mazé honó golot nái. Kuran Córifor mazé golot asé hoó de óile manúic íbar iman sóiyi no, bal manúic íba musolman no. Kuran Córif hók. Kuran Córifor mazé golot nái. Kuran Córifor mazé bodolaiyó nái. Kuran Córifor mazé lori giyói de hotáyo nái. Kuran Córif zendilla Allah tabaraka wa taala nazil goijjé, hendilla aijjó de asé. Tóile hendilla táibo. Allah tabaraka wa taala zimma loi de hétolla. Allaye hoódde no ni añárare, إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Kuran nazel goijjí, añí nazel goijjí, añí hefazot goijjúm. Tóile yiánor mazé ehón keéngorí buzí loiyum? Rosul sallallahu alaihi wasallamor cáanot Allaye hoódde arek zagat Hozorot Ibrahim alaihis salamor dua, ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. Ó Allah, tuñí uggwá endilla nobi bair gorí do, ze nobiye tuáñr ayator telawot gorí fúnaibó, tuáñr ikká dawot dibó, hikmotor ikká dawot dibó. Tóile arek zagat hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallame, añáre Allah tabaraka wa taalaye dawot dito de feçáiye de októr mazé, ze októr mazé niki maincé Allaré no sine. Ze októr mazé niki maincé hondilla gorér buli hoilé, Allaye hoódde, وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. Ziyata zer fua óiye dofon gorá félaiye. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. Honó zone bocarot dile zer fua óiye buliyaré, sera, nak, muk hala ói zagói, guccáye, bordac gorí no fare de. Héndilla októt. Ze októr mazé góre góre bút. Bosóror mazé zetó din nái, héto bút asé, aró beci asé. Hétolla hoóde hodún decót, hodún dec, añí nam no hoói. Hodún decór mazé bosóror mazé cútti hodin? Bosóror mazé 360 din né, bosóror din. 60 din fonná no fore, ar 300 din beggún cúttir din. Kiyólla? Hoóde firka firka ói giyói. Hétolla héçe fuaindóre modorasat ze de, hókumotor modorasat no de, hondilla modorasat de, ze zendilla firkar manúic hé firkar modorasat de. Kessú Sunni manúcor mousim aiccé, ítarallá cútki. Ar kessú Ciya yó asé dec yíanot, Ciyallá yó cútki. Ar kessú Sufi asé, ítarallá yó cútki. Ar kessú decór wotoni asé, ítarallá yó cútki. Endilla cútki dile 300 din beggún cútki zagói. Tóile hétolla fasad agagura ói giyói. Tóile Allaye hoóde añáráre e zaga ibát. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا. Allah tabaraka wa taalar ehsani, Allar niyamot, Allar diya, Allar hadiya muminor uore nobir. Tóile ehón aijja aiyé, honó uggwá maincé zodi age sual goijjé de óile, hé zobanat musolman no dekíl, tayyib. E zobanar mazé musolman, lekin nuwas no fore. E zobanar mazé musolman, lekin dana bese. E zobanar mazé musolman córab há, córab bese. E zobanar mazé musolman maa bafore mare, naformani gore de no, bolke uldha mare. E zobanar mazé musolman burai gore, hórafi gore, zena gore. Tóile manúic ibáye nobir hedayot mazé soli giyé né? Soli no za. Soli no zaile manúic ibá jonnotor layek né, jonnot faibo né? Tóile manúic ibáye nobire dekkíleyó, nobir nam fúnileyó, musolman buli hoileyó, nobir dinottú, hedayotottú manúic ibáye faida loi jonnot zai faijje né? Zai no fare de óile manúic ibálla nobi niyamot óiye né? Kessú niyamot, lekin fura saf niyamot no. Kessú niyamot de kiyólla, zeéñtte niki musolman, ek dinor din jonnot aibó. Fura saf niyamot hálla, ze niki mumin óiye ítalla. Hétalla hoódde Allaye nobire de feçáiye de niyamot hálla, muminolla. Tóile ehón geir muminolla ká? وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Honó uggwá maincé ayat ibá de óile, ya akhi, tuáñra muminolla zodi aré nobi niyamot hoódde óile, Allaye ek zagat hoódde, ya Rasulallah, tuáñra de feçáiye de rahámot. Hondilla rahámot? Insanolla yó rahámot, jinnatolla yó rahámot, háiwanolla yó rahámot, musolmanolla yó rahámot, kaferolla yó rahámot. Hár cizolla zobinor uore tuñí rahámot. Tóile añí haki hoiyúm. Manúic íbaye Kuran loiyóre dolil der. Niyamot loi rahámot loi ki forók? En hoilé ken hoiyúm? Niyamot loi rahámot loi forók asé né? Ken hoó? Hár niyamot rahámot né? Hár rahámot niyamot né? Nam. Saiyór forók asé. Keéngorí? Ekkána gorí forók asé dé. Asá asé dé dhilla, bútore ekkána gorí forók. Keéngorí bútore ekkána gorí forók? Hár rahámot niyamot, hár niyamot rahámot. Keéngorí ekkána gorí forók? Dóro manúic uggúa gorif, háito nái, hozzo fiçór uore aró hozon uçí giyói, fuain suain ó dukkót, ezzonor dóri fizarot gólai félaiye, ar ezzonor dóri sofar gorái di félaiye, biyarame berai didde, háiballa yó nái, soliballa yó nái, maincé yó hínsa gorér, lekin manúic íbattú Allaye iman loi no fala, loi no fala, nuwazore hefazot gore manúic íbaye. Duniyabi thiañ foicá nái, lekin Allar rahámotor mazé asé né manúic íba? Rahámotor mazé asé. Tóile manúic íba Allah tabaraka wa taala rahámot no goríto, keén óito manúic íbaye? Yá ki musibote bana añáre fade niki? Sintaye bana añáre fade niki? Dórat foille fuain añár in forer, sofor óile fuain añár kinor, ekamot duk faile añí fai, musibot óile, ó Allah, beggún añár uore eka. E hotágin hoitó manúic íba bicí dukkót táito. No hoódde kiyólla, manúic íbar uore Allar rahámot asé de hétalla. Tóile ar uggúa manúic íbattú duandara bicí, thiañ foicá bicí, niyamot asé, lekin híte ótoto Allaré siní. Lekin hár niyamot asé de beggún Allaré siné né? Hoto zon niyamotot asé, lekin rahámotot nái. Lekin rahámotot asé de híte niyamotot asé, hámaha niyamotot asé. Kiyólla? Rahámot yían ó niyamot de hétalla. Gorif tuñí, lekin tuáñr bútore Islam asé. Musibotor mazé tuñí, lekin Allaré sinor. Dukkór mazé tuñí, lekin Allaré sinor. Fizarar mazé bóri 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór, 4 bosór. Nuwaz eri no do, Allaré eri no do, yían Allaye añáre imtihán gorédde. Tóile rahámot yían niyamot no tuáñlla bóliyaré? Hétalla bóli hoddin, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Rosúl sallallahu alaihi wasallam niyamot hálla mumin banda ókkololla, rahámot hálla beggúnolla. Keéngorí? Rosúl sallallahu alaihi wasallam hátta kaferolla hé zobanar mazé rahámot. Keéngorí? Zeéñtte niki Mokkar kafer ókkole zoma óiyere ettefak óiyere hoódde, ó Allah, kafer ókkole dua magedde. Ó Allah, zodi Muhammod hók nobi de óile, Muhammodor din yían hók de óile, فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. Ó Allah, zodi Muhammod sallallahu alaihi wasallam hók nobi de óile, tuñí añárar uore azab nazel goró, ya Allah. Au asmanottú fattór ól nazel goró. Nobi dhorai giyé, tará ki mager Allattú en hoi. Lekin Allaye hoódde, وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم. Ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, tuñí zetodin niki tarár fúañti asó, ya Rasulallah, añí azab nazil no goijjúm. Tóile rahámot naki rahámot no? Hátta kaferolla rahámot. Lekin ítara niyamotor lot faiyé né? Niyamotor lot no fa. Niyamot honnán? Din Islam niyamot yían lot no fa. Etolla tuáñra honó uggwá maincé zodi en hoilé, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين, sóiyi. Hátta kaferolla rahámot, hátta háiwanolla rahámot, hátta gas gusalolla rahámot, hátta jinnatolla rahámot. Lekin niyamot muminolla. Hétolla hoódde Allaye, لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا منهم. Tarár bútottu, tarár farailláttu, tarár zobane hoóde héndilla. Wallahi, ya cabab ól, ó báiyain ól, cabab ól, hásatan añí tuáñrare ekkán hotá hoói. Ajib hotá. Murobbi ólore hoói age, cabab ókkole no fúnibo. Ó báiyain ól, murobbi ól, saiyó añárar mesalot hoóde Bañgalottú, Moloittú zoloi neile, zoloittú moloi neile. Eçé ki hékmot asé hoó zano né? Yián to hotá hoói fúrai féle añára. La, yián hotá fúrai féla de hotá no. Yián wallahi añárar murobbi ókkole bicí gujjar hotá hoiyé, gujja dóri hoiyé. Lekin gujja dóriyaré dorzan kúli no de, héntu bútottún bair ói dolla ki, ki moitta hotá yián. Keén hoói faronin? Zendilla zalem óuk, hítar góror bútottu Allaye endilla uggwá manúic bair gorí dibou de, zibáye niki tará Allar yad gorái dibou. Kiyólla? Manúic ibár uore hujjot kaim ói fán. Ó Allah, mui kessú no fúnom, no fúnom yián hoói no faros fán. Ó Allah, mui no zaintum de yián hoói no faro fán. Hétolla añára góre góre alhamdulillah háfez ól. Háfez ól góre góre zeén niyamot, eén dhor. Háfezor maa, háfezor baf bicí dhoraiyó. Allaye tuáñr górot háfez diyé, tuáñr uore hujjot kaim óiye, tuáñr to honó juab nái ar. Tuáñr góror mazé háfez diyé, tuáñr góror mazé moloi diyé, tuáñr góror mazé tuáñr Allar ikká yad gorái dibou de héndilla manúic ól de feçáiye, tóile Allaré dhoraiyó. Allaye arek zagat hoódde hondilla, وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء. Añí zedún nobi ól de feçáiyi, zedún rosúl ól de feçáiyi, zetó koumor uore, hoto maincór hañsé, ar farar, ar zagar, héndilla no, hé koumor manúic, hé zoban loi hotá hoó de manúic, yíalla buzí fare fán. Tóile ó bái, añára ehón Allaye de feçáiye de. Añára e koume hotá hoóir. Tóile añárar hujjot añárar uore, e zobane hotá hoóir, añárar hujjot añárar uore. Tóile añárattú Allah tabaraka wa taalar cúkuriya yó gorá forer, dhoraiyó forer. إذ بعث فيهم رسولا منهم. Tarár bútottu rosúl bair gorí de feçáiye de Muhammad sallallahu alaihi wasallamore ham ki? يتلو عليهم آياته. Allah tabaraka wa taalar ayat ól telawot gorí fúnaibálla. Kiyólla? Telawot fúniyaré telawot gorí zanibálla. Kiyólla telawot gorí zana kiyólla forer? Saiyó bái, ene Allar kalam de hétolla. Añárar eçe ehón hodún maincé hoóde añára Ingilic forir. Ingilic foille ki hoó forer? Hoóre uggúare hoóde B, ibá to feñçuwa asé de hétolla. Ar uggúa to feñç uggúa, ibáre hoóde P, ibáre B hoilé añcibó. Ar uggúare hoóde B loiyaré H loi dile hoóde F, F no óibo, F. Ar uggúare hoóde ragam sába amikka gorí dile hoóde Z. Kiyólla? Hoóde horof, fottí horof ekkán ekkán maáni dile hétolla. Macállah, Ingilícor mazé edún forók óile beggún gorí zanos. Tóile Kuranor mazé keéngorí foillé ki maáni ól forók ói zargói de yían ebbe no zanos? Allah tabaraka wa taalaye Kuran nazil goijjé de, añára Kuran buzíyaré amol goríbolla, buzíbolla cesta gorí, amol goríbolla cesta gorí, sóiyi gorí telawot goríbolla cesta gorí, añárar maáni hono en no de no. Saiyó endilla buzíba, halas añí Kuran fori no zani, tógga ar fora no foribó héndilla no. Zeddúr zano seddúr for. Lekin aró cesta goris, aró ekkána bála goríbolla. يتلو عليهم آياته ويزكيهم. ويزكيهم maáni, ehón zara uggúa maincé hamor mazé giyé, ham tuaite giyé, hoóde tazkiya ango ekkán. Tazkiya maáni tui gom buli hoiyóre honikka to goba dite hoó. Hamolla no bana, hátta biyálla de tazkiya lage. Zendilla moloi óuk, zendilla dhoóñr manúic óuk, zendilla bála manúic óuk. Folanarottú añár zer fua sar. Halas. Añí folana manúic íba hondilla maincóttu fusár no loiyum. Náki añí eddúror mazé fai bede félaiyum. Hámaha fusár loiyum. Zeén gom óibo, ítar hár zindigi hondilla yían to hoi no fari. Tóile fusár loiyé ezzone hoóde fua beci gom. Tóile yían ki goijjé de? Tazkiya diyé de. Tazkiya mani gom buli hoiyé de tuáñre. Gom banai diyé de. Allaye nobi banai de feçáiye de tuáñrar hañsé kiyólla? Tuáñrare gom banai dibolla. Toi gom boni na añára? Gom keéngorí boniyum de beggún cíkai diyé noni. Tóile gom yían no boniyaré añára nuwazor októt duan no bon gorí de óile añára gom bonni né? Nuwazor októr mazé zodi añára rastar mazé boói táikki de óile, añára gom boinní né? Nuwazor októr mazé zodi añára imam ibá ettór torka mater buli hoi, aré aró imamor uore guccá ói zargói, rastar mazé hotá hoi no fari de añára cúndor gorí, tóile añára gom boinní né? Maincór hók zodi loiyaré añára no fuzí de óile añára gom boinní né? Hóz hodún loiyé, bodola hóz, ezzonore umra gorá di, ar zonore hóz gorá di, tamattu hóz. Ibá hóz sóiyi óiye né? Wallahi ajaib, cáhid wa macáhid. Hóz ekkán diyan age bout hoi félaiyi, aijja bos diyan hoi na. Dana diyan. Uggwá maincé hóz bodol loiyé, maiyafuare de feçáiye, íte góror mazé boóri. Tóile taró bouwore de feçáiye, bou hóz loiyaré giyé, aró duwá hóz faiyé, duwá góror mazé zerfuain asé, zerfua dunuwai giyé. Malec, kissá wala guccá no óiyo. Malec, malec, malec. Tóile baf no za óite fare, hono ham asé, ki ham asé, hoi no fari añí. Lekin giyé de honnúa bou loiyaré, duwá zerfua loiyaré. Héçe garíye sodom mari Muzdalfar mazé bouwá mori giyói. Tóile zerfua dunuwai maare bar gorí loi, isaf, madai isafot loiyaré aigiyói ar hóz fura safin takmila gorí dito no za. Tóile zeddé niki Arafat aiyér, hóz sóiyi, lekin dom diya forer hítarattú. Maa to mori giyói, hóz loiyé de, hoódde añára hóz loiyé de 500 tiañ di. Tóile hoódde tuáñrattú Muzdalfar mazé gólibar agottú sodom háiye, tóile Muzdalfar uggwá dom asé. Cóitanore dola no maro, yá uggwá dom asé. Minar mazé no táko, yá uggwá dom asé. Hóz suoror uggwá dom asé. Hoódde, ó Allah, iín to 2000 tiañr dóre aizar goi. Añí muthé loiyí de 500 tiañ diyaré hóz. Te 500 tiañ diyaré hattú loiyó? Fólanattú. Ze fólanaye 2500 tiañr dóre ainní. E tiañ iín hálal hontú goijjós? Hoódde añí telifón gorí gorí edún duk goijjí de iín. Añí duñijjí de iín hóz iín faibálla. Maana faiyé de iín. Ar hodún gorot bani yián ekkán waake, yián ekkán hól gorona. Keéngorí añárar uore rahámot nazil óibo. Ar hodún gorot, mesal hoódde saiyó, añár fisali dóriba. Dóro, añárar góror mazé maincé añáre biccác goré. Mesal hoódde. Tóile añí fólanar hañsé aiyóre hoódde, "Ya cék, añáre uggwá hóz dese na. Añáre saiyóre to fet fuijjé, añáre uggwá hóz di." Ubári aiyóre hoódde, "Añáre uggwá hóz dese na." No, hóz añí honikkattú no fai. Añáre saiyóre hóz di. Utiyó añáre sai hóz di, idiyó añáre sai hóz di. Añí macállah kuriyó zoma goijjí. Beggúne añáre diyé de. Tóile añáttu afandi bái asé, tuffa boin asé, musombi sasato bái asé, kela jeçato bái asé, farar mazé kura keéngorí zogora di anadda hoi no fari. Kurar mosala no buzí. Tóile hítariye hóz di añí. Allah tabaraka wa taalar añí ki juab diyum? Fuain baleg no aijjó, iínoré bodola hóz loiyóre bair gorí felaiyé, iín billa hóz jaiz óibo niki? Allah tabaraka wa taalar ki juab diyum? Fuain aijjó ítara forozi hóz no gorér. Tóile ekzone hoódde añí uggwá hóz goijjí de, añí uggwá hóz loiyí tamattu, ze hóz añáre tamattu diyé, íte kurbani de félaiyé, de félaiyé buli hoiyé, diyé náki no de Allahu alam. More 800 tiañ diyé tamattu dine, 800 tiañ asé né? 800 tiañ diyé, tóile hoódde añáttu hózor age umra gorón ibá bicí sáb lage de, tóile añí ki goijjí, añí arek hól nelaiyí. Ki goijjí? Manúic uggwáre 200 tiañ diyaré umra gorá cíde feçaiyí. Añí hózot di. Tóile manúic uggwáttu fotowa sai, erar aleme hoódde, manúic uggwáttu hóz aiyédde bosór gorí diya foribó. Tóile hoódde, ya cék, aiyédde bosór gorí dile iín añálla bicí gunári óibo, baade kurbani di diba keén óibo? Kurbani to giyé, tamattu hózor mazé kurbani asé de no ni? Lau kan fi'lan kurbani diyé de óile íba hadi no óibo, íba udhiya ói zaibói. Lekin tuáñttu hóz íba aiyédde bosór gorí diya foribó. Kiyólla edún cis no buzíyaré, no zaniyaré, edún cisor mazé goliyaré hañzi zorgói. Allaye hoódde añí nobi de feçáiyi de tuáñrare fak goríballa. Yáni din cíkaiyí de fak goríballa, códari goríballa no. Hóz yián hoiyí de kiyólla, hóz ebadot yián kiyólla, añára fak goríballa, nofsóre fak goríballa, fak óiballa, gom óiballa, honó códari goríballa no. ويزكيهم, mumin óile fak óibo, mumin no óile besabesi óibo. ويعلمهم الكتاب والحكمة. Hítarare kitab Kuran cíkaibo, tofsir cíkaibo, masail cíkaibo, elóm cíkaibo. Sobor cíkaibo, baade hoódde, وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Yián ólla hoillar maáni. Hoillar maáni maáni. Hoilla zombil asé de hoilla, íba hoilla no, dilor hoillar maáni. Allaye hoódde, ya Rasulallah, añí tuáñre de feçáiyi de muúminoré dawot dibolla, ze muúmin tuáñr dawotor age ki dekkíl? Kafer dekkíl, jahel dekkíl, gutgutta añdárot dekkíl. Lekin hé muúminoré Kuran loi dawot di ki banaiyé? Fakka muúmin banaiyé. Añára ka dawot foóñsibar age añára e manúic honna dekkílam? Muúmin dekkílam. Hóz zettó niki cíki faijjí, dawot baade ki ói giyói? Behañsur ói giyói. وإن كانوا من بعد ói giyói, نعوذ بالله. من قبل لفي ضلال مبين, ítara aijja añára min baadu keéngorí aré besakina ói zaiyum boi. Allar din yián keéngorí besír. Ya subhanallah. Allaye hondilla cóo. Tuñí loi añí loi edún no cóiyum. Lekin Allah tabaraka wa taala beca beci cóo. Dórile dóromoré dóre. Ó báiyain ól, ó murobbi ól, Allaré ekkána dhoraiyó na. وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Rosul sallallahu alaihi wasallamoré Allaye niyamot buli hoór. Naam, niyamot né, wallahi niyamot. Hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañti zindigi yó niyamot. Hozorot Muawiyare sual gorédde. Hozorot Umar ibne Abdul Azizore sual gorédde. Hoódde, ó bazi, Muawiya bála náki tuñí bála? Hoódde, ó futuinna, ín ki hoós? Wallahi, ekkán din Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañti tákkil de ekkán din añár fura zindigittún aró bála. Nobi hén niyamot. أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير. أولما أصابتكم مصيبة. Allaye Uhudor moidanor mazé edún sahaba ól haça óiye dé, yiánoré ki hísab goijjé, ki goinné? Musibot goinné. Hoódde yián musibot musolman ólor uore. Beca beci manúic ól zohóm óiye, beca beci manúic ól haça háiye cóhid ól óiye, cóhid ói giyói. Tóile edún manúic ól cóhid óiye dé, edún manúice haça háiye dé, hoódde yián musibot. Tóile tuáñra ettór musibot añárar uore kiyólla óiye no hoiyó? Kiyólla? Tuáñrar feélor zoriya óiye dé hétolla. أولما أصابتكم مصيبة, tuáñrattú ekkán musibot óiye. قد أصبتم مثليها, hoódde lorai ibár age héndilla tuáñrattú ek musibot óiye dé, musibot yiánor fúañ dumottó hítarar uore goijjíla tuáñra kafer ólor uore. Dumottó keén? Bodoror lorair mazé 70 gua kafer haça háiye, ar 70 gua kafer dóra háiye. Uhudor moidanot 70 gua sahabi cóhid óiye. Tóile 170, lekin musolmane 270 felail kafer ólottú. Hétolla hoódde Allaye, قد أصبتم مثليها. Tóile yar baade hodún hoóde, قلتم أنى هذا. Yián añárar uore keéngorí óiye? Keéngorí óiye mane ki? Añárar eçe aijja maincé hoó, e zobanot añárar eçe hodún maincé hoó. Keéngorí óiye mane ki? Yián ítara eén hoódde, añárar fúañti nobi asé dé no ni? Añára hókkot no ni? Añára Allalla buli jihad gorí dé no ni? Tóile Allaye saitó buli ítarar bol loi félai faitto dé no ni? Ítarare bol diyaré añárare kiyólla haça baiye? Yiánor mani, قلتم أنى هذا. Añára Allar dinor manúic ól. Yiáni dóro añárar eçe mesalot. Yián mosála durot tákok, arekkán mosála loi aiyí na. Tuñí farar mazé, tuñí uggúa forik, ar ekzon íte areggúa forik. Tuáñr forik, tuáñlla hoto manúic baát asé, añár dite aite ítaralla tuñí hoziya goríba né? Ítaralla hoziya goríle ítara keén hoibó? Yá ki añára aiccí de tolla, tui añárar lói hoziya gorór no hoibá? Yehón sáhaba ól hodúnor dilot aiyé de, añára jihad gorí de halla, Allalla no ni? Tui añárar uore ki haça óiye? Añára to ziton no accíl né? قلتم أنى هذا. Yián keéngorí óiye? Tóile hoódde Allaye, قل هو من عند أنفسكم. Yiánor mazé قل هو من عند أنفسكم, yián dui dhoilla gorí juab loi foribó hámaha. Ek dhoilla juab, bicí boro juab. Hé juab añáráre dile, óite fare añára hojja ói diyum. Yáni sáhaba ólore tuáñrattú aiccé den hoiyér ar ítara hone, añárattú kiyólla óiben hono sual goijjé né? No goré, Allattú toslim gorí félaiye, añárattú hámaha endilla manúic ó foribó. Tuáñrar feélor zoriya óiye de, ó añárar feélor zoriya óiye de, ó Allah, añára maf sai. Bekkóne hondilla manúic, kolob hondilla. Ibá ek dhoilla juab. Dui lombor juab, ó né ítarar hamor zoriya? Naam, ítarar hamor zoriya. Allah tabaraka wa taalaye hodún kanunor sunnot ól jari gorí diyé. Kanun hondilla, sunnot hondilla, ham goré de híte hái fare, ziti fare, loi fare, soli fare. Ham no gorí boi táke de híte ham gorí fare de hítar dilla no. Hodún sunnot ól jari. فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا. Tóile iín sunna kauniya, endilla hodún óile endilla cíz óibo. Zeén añára hoói de ehón sunna kaharabaiya. Kaharabar mazé toblún kúla óile thíp sibi dile batti dóribo kiyólla? Age lain salai diyé de hétolla. Lain zodi no salaiyóre añí thíp beggún sibi dile, lain no salai de óile batti dóribo né, kaharaba dóribo né? Yó tamaman héndilla. قل هو من عند أنفسكم. إن الله على كل شيء قدير. وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله، فبإذن الله وليعلم المؤمنين. وما أصابكم يوم التقى الجمعان. Hé din lorair moidanot ze zohóm gín niki tuáñrar uore óiye, ze duk gín tuáñrar uore óiye, ze kotol gín tuáñrar uore óiye, ze manúic gín tuáñrattú cóhid ói giyói, iín honó kafere Allar loi faijjé de no. Yián Allar hikmot. Allar loi honókiye faribó de no. Lekin Allaye tuáñrar dil imtihán gorédde, iman hondilla imtihán gorédde. Mumine yián zane fán, mumine Allalla ham goríbo de manúic íbaye jan kurbani diya fore, mal kurbani diya fore, yián zane fán. وليعلم الذين نافقوا. Munafek ókkole yó zane fán. Ki munafeke ki zane fán? Lorair moidanot aiyóre zeéñtte niki Abdullah ibn Ubay munafekor bor sordar, íte 300 manúic loiyóre bair ói zargói. Hozorot Jabiror baf Abdullah ibn Harame ítarar fisali dóijje. Aite aite Modinar kinare fán aiccé, ítarare ki hoódde? Ítarar fisali dóijje de hon daibo illa no, ítarare hoódde, Allare saite, tuáñra ham no goillé yó, toó ekkán aiyó na. Añárar maincór himmot báñgi giyé, tuáñra lorair moidanottú firi de aiccó 300 zon, utarattu himmot báñgi zaito sar, tuáñra lorai no goillé yó, ham no goillé yó, toó ekkán aiyó na. Subhanallah, ahyanan héndilla manúic lage. Añára ek jamat, ekzone hoódde añí ham no goijjúm tuáñrar loiyóre, halas, añí tuáñrar loi helaf. Tóile duniyar mazé hal 100% tuwai de añára. Yáni hal 100% mani age zeén gom táikkílam, yá hín gom táa foribó. Tái bezzonore añí gom gorí no farir agor dilla. Tóile hasara 100% óne yián bála, náki al hal 50%? Hal walaw 20%. Kessú ne. Añárar fúañti aine bos nizam mari tákis. Kiyólla? Kessú ne fai. Beggún gunári no zagói. Tóile Jabiror bafe beggún gunári no zafán. Ó bái, einor ekkána aiyó na, homosté hom. Ilal Modina fán accíl, Modinar kinare fán accíl. Tóile hítara ahéri juab dedde hondilla, héçe lorai no óibo. Í kafer ókkole, Mokkawalaye, ínore beggún ficí félaibo, héçe honó lorai no óibo. Tui de tai za gorí no zas. En hoiyóre ahéri juab zodi yián diyé, Jabiror bafe hotá yián no fúniyóre, Aigiyé goi Arafotor moidanor mazé. Moidanor mazé aiyóre cóhid óiye. Hétolla hoódde Hozorot Jabire, aññí añár baforé dekkír ar hanir. Hanir de hondilla goríyaré kum, kum hoóde. Toban añára asolor mazé kum hoóde, bazur zibá niki hof asé, yíanor hoóde kum. Tóile hoóde hanar mazé yó hoóde aññí eçé át di, sukót át di, aw kinkiniriyó át diyaré hanir. Toban hanar mazé forók asé. Hodún maincé át diyaré hanin, hoóde íte zergainna. Ar hodún maincé sukót gúca diyaré hani, íte hágid, íte hámaha bodola loibó. Fursot faile hámaha maribó goi. Ar hodún maincé nizamot hane, hoóde íte cída. Hana loi óssa maincór. Jabir hanedde át diyaré gúca dóijja, yáni aññí bodola loiyum de loiyum. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, "ابكه أو لا تبكه." Han goi, tuáñr bafolla no hano goi. Wallahi, zobinor mazé Allaye honó maincór loiyaré dhairek hotá no hoó, ziyada dáde, nobi ól baade, nobi ól beggún no, ze nobi ól hotá hoóilo ri, hín baade, e tuáñr bafolla Allaye moronor baade mubacaraten Allaye hotá hoiyé. Allaye hoódde, "Ya Abdallah, tamanna, arzu goró." Tuñí zeéñtte niki endilla, entú Jabal Uhud lóti áñçi áñçi ar Modinar kinare fán aiccí darar fúañti. Ítarare firáiya nibálla, kiyólla? Musolmanor rot bol bái no zagói fán, himmot bái no zagói fán. Tóile Allaye hoódde, aññí tuáñre yíanor dan di. Tuñí ekkán tamanna goró, arzu goró. Hoódde, "Ó Allah, tuñí añáre aram moto háyat do, aññí moidanot zai aram moto jihad goríbálla." Hoódde, "Ya Abdallah, moot ek mottó, háyat ek mottó, lekin aññí tuáñre yíanor ajor diyum." Tóile ibá óilde Jabiror baf. Tóile Allaye hoódde, "وليعلم الذين نافقوا", munafek ókkole zano, "وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله". Jabiror bafe hoódde, oinno maincé hoiyé de hondilla, aiyó na jihad goró goi Allalla. Ítara hoódde añárar loi jihade honó dohól nái. أو ادفعوا, tóile jihad no goillé Modinawala ólore sáat do kene, tuáñrar farailla no ni. Yían no goillé ekkán aiyóre bana jomhur bono goi na, ekkán aiyóre bol do goi na. Hodún maincé ahyana ham goríbar cómot baáror maincór musáada no lage, lekin zo lage de. Age añára eçe biya cádi istirahat tai boni giyé, ehón age góre góre tayazir mari tui in tin goittó góror ham ól asé. Héçe fuain tákile, jomhur tákile, ham gorér na to ham asé, alazur zolai tole mari, olot forer ne, hoçé forer hísab no gore, dhan, dhan, dhan. Tambu lagai féla, kec, ham ól gorí féla. Manúic tákile, jomhur tákile ham ói zagói. Tóile aiyó na, أو ادفعوا, tóile ítara ki juab diyé? قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم. Hoódde héçe honó larái no óibo. Óito buli añára aitám. هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان. Allaye hoódde ítara hé woktot, hotá hoódde woktot, hoódde ítara muuminottú, imanottú bicí dure, bol ítara kufurir kinare. Yáni ítarar bútore kufuri asé, ítara musolman kuwala liyo. يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم. Tóile ítara gale hoódde hotá, ze hotá niki dilot nái. يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم. Gale hoódde hotá yían dile no hoór. Yían hotá hoçé. Ítara gale hoódde héçe larái no óibo, óito buli añára aitám. Lekin dile hoódde hondilla, ó Mokkawala ól, tuáñrare fursot di diya, ficí felo ítarare. Gale hoódde ekkán, dile hoódde arekkán. يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم. والله أعلم بما يكتمون. Saiyó, e munafek ókkole Modinat tákkil de. Honó ki en hoiyé né honó din? Ya akhi, Rosul sallallahu alaihi wasallamor de sahaba tuáñra engori tarif gorór, tarár fúañti tarár farat munafek tákkil de no ni? Tarár farat munafek tákkil de, tarár uore honó aib óil ni? Aib no. Yá, añárar farar mazé hodún munafek tákile añárar uore aib no. Añárar góror mazé hodún fuainde nuwas no foille, añí tarare dawot dito, añár lai aib no, en no hoiyó de, يا أخي أنت مسوي نفسك مطوع، صلي، صلي، شوف بيتك. Tóile yián Alla aib né? No, Alla aib no. Añí zodi hók adai goijjí de óile, híte no mane de óile, yián Allah aib no. Zodi Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañti munafek ókkol tákil, lekin yián honó nobilla aib no, sahaba ókkololla aib no, kiyólla? Hók adai goijjí de Allah. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا. Allaye hoódde, hodún munafek ókkol, ítara górot boói táikke, larái goittó no za, aró larái baade hoódde, لو أطاعونا ما قتلوا. Hoódde larái goijjé de haça háiye de ítara, añárar hotágan fúniyaré ítara yó aái zaitó, laráir moidanot haça no háito. Óine, laráir moidanot haça no háito yián óine. Tóile Allaye hoódde, قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. Tóile tuáñra ekkán ham gorí faro né, saáide honnán? Hoóde moot aibár cót, foran loito aibár cót malakal moot, malakal mootoré dhekká mari duñrai di faro né, saiyó sai. E añár foran kiyólla loódde yián ekkána saiyó sai, faribá né yián? Tóile mootor thaim zedde niki aiyé, górot mora foribó, moidanot mora foribó. Zar moot ziyót, zar moot zetúnot, hétúnot óo foribó, ziyót yót óo foribó. Añárar mesalot hoó, hoóde zobine tháni, hodún maincóre tháni. Moribár agottú zaiyóre, ze zobinor mazé moot, hé zobinor mazé zaiyóre foóñse goi. Kiyólla híyot moot de hétolla. Hodún maincé hoóde, hoóde moidanot no zaitó no moittó, laráir moidanot no zaitó, íte górot moot táito górot moittó. Hétolla hoódde, قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. Bal wallah, ek zagat Allaye añára hoibo tahaddi diye hoibo. Tahaddi mani zitbar dóre de añárar misalot, añárar hodát, hoóde zitbar dóron. Tahaddi. Yá añí farim, yá tuñí fariba, héndilla nái. Allaye hoódde, فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. Tahaddi. Saáide tui hoddúr faros, hoóre hoódde, hoóde ze niki mone mone buzédde, añí Allar hísabottú dái goi farim, basi farim, Allaye añáre hácor gorí no faribó. Tóile ze niki héndilla buzór, añí foran neelai félai diyan, gólai di faron né saáide? Ze manúic ín, manúic uggúa mori zargói, tar hañsar mazé hoto zon asé. Honnúa beça asó, añí de foran loibálla firistá uggúa de feçáiyi. E foran yián añár mazé wafes gólai di faribó de honó beça asé né? ترجعونها إن كنتم صادقين. Faribó né? Honikka faribó né? Honikka abadan no faribó. Ya akhi, sada badri. Honikka faribó né? No faribó. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. Subhanallah. Allah ki añárar muhtaj, naki añára Allar muhtaj? Ya subhanallah. Allaye añárare cisól ín dahár de kiyólla, añárar akhlak bála óibolla. Añára Kuranottu faida óilin hásil gorí akhlakor bálai goríbolla. Allah honókiyór muhtaj no. Yar baade yó hoódde, añár bonda ól, añálla bóli jan de félaiye de, kurbani ói giyói de, cóhid ói giyói de, tarare mora bóli no buijjó tuáñra. Hétolla hoóde honógga manúic mori giyói, hítara ar zone gúmot deikké. Cóhid, moidani cóhid asé, foziloti cóhid asé. Moidani cóhid íba tó laráir moidanot cóhid ói giyói de íba. Foziloti cóhid mani feçor biyaram loiyaré mori giyói de íba cóhid. Yáni galamani ói, yá feçor biyaram ói, ín loiyaré mori giyói. Galamani nái hoódde no, ulama ókkole hoódde galamani. Kiyólla? Hodún galamani asé de ín tó Zabadi háiye, kela háiye gom ói giyói. Lakin ar hodún to gala mani asé de, halas, ekkuare baire wak no táfan. Tóile tin loi mori zagói. Dhoóñr dhoóñr biyaram ólor bútore. Tóile al-mabtun, feñçor biyaram. Al-harik, gór zoli giyói de, híte zoli giyói. Al-mahdum, gór báñgi giyói de, tar gaar uore foijjé. Yíanor mazé hoó de ulama ókkole, garir sodom háiye, ite yuqas alal mahdum. Honó uggwá manúic gór báñgi fori giyói de, ar rastar mazé honó zone fattór mela maijjé, kessú mela maijjé, ite hán nak dar, dhás goi tar gat aite fori mori giyói. Ar guli maijjé hán nasún, honó kessú no gorí dai, gat ai mori giyói. Gari sodom maijjé, sodom hái mori giyói. Cómwala maiyafua gura óibar cómot mori giyói. Tóile ín foziloti cóhid ól, lekin moidani cóhid no. Forók ki? Moidani cóhidor mazé, hádisor mazé asé de, moidani cóhid ibáre Allah tabaraka wa taalaye hóboror mazé ze imtihán oinno maincóttu ó, hé imtihán moidani cóhidottú no óibo. Kiyólla? Ibáye teluwar de ki? Toóu Allalla buliyaré, lorair mazé moot de ki Allalla buli jan dibolla baire ziyán, ítalla imtihán kafi. Moidani cóhid ibá, Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisot formadde, ibár foran faigor golar mazé bañdí dibo Allaye, jonnotor mazé híte hóborot táke, jonnotor mazé berar, hítar forane, hítar ruhe. Tasrah fil jannah. Tóile moidani cóhid ibá ajib cóhid. Hétolla hoódde Allah honikir muhtaj no, noói baade yó tosolli der, dile duk no fafan. Ar din ar uggwá maincé cóhid óibar cómot en no fafan, lorair moidanot zaibar cómot folane kailla haça hái, atikka añí haça háile ká. Haça hái de yíanor laf ki dahá de kiyólla? Haça yíanor honó dam no dahán tui. Allalla haça hái de. Allalla haça háile hondilla laf. Yíanor mani hono en no de zaiyóre durot añáre haçi féla no. Innama foran basaibálla cesta goró, jihad goró, kiyólla? Allar din folaibálla. Folaibátte zai de, añí haça hái de óile, añí cóhid. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا. Hítarare cóhid ól ínoré mora buli no buijjó. Cóhid ól ínoré mori giyói de héndilla no buijjó. Toban yíanot arekkán hotá asé de, muhím hotá. Ziyán niki hon maincóttu uçí zargói ki hotá? Hotá honó uggwá maincé jihad no goré, mone mone de jihad goríbolla arzu no goré, manúic ibáttu munafik ekkán hásilot asé. Tóile ó bái, einol jihador kessú arzu raká foré. Yíanor mani honó fool sóol óiyaré de asé, durot suri ekkán loi rastat nelongói no. Honódin jihador dorza kúlile, ektelaf sára dorza kúlile, hétolla ektelaf óile húciyar ói táikko, alem ókkole ki boyan de saiyó. بل أحياء عند ربهم يرزقون. Hóde ítara zinda. Tóile hétolla manúic uggwá mori giyói, cóhid. Ibáre zone gúmot deké de, "Ó bái, tuáñr hálot ki? Tuñí mori giyói goi de no ni?" Hóde hoó, "Añí moijjí de," hoó, "Añí no mori, añí ziyata." Tóile manúic ibáre Allaye cóhid kobul goijjé. فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. Farihin, kúci. Rizik asé hítaralla, cóhid ókkololla. Hítara borzakhi zindigit kúci. بما آتاهم الله من فضله. Allaye diyé de ehsáni loiyaré hítara kúci. ويستبشرون. Aró kúci hóbar, kúci ó. Ki loiyaré? Hóde báiyain hodún aiyér de hítara loiyaré aró kúci ó. Toban ayat ibá yó uggwá hádisor boyan goré, aw hádise ayat ibá boyan goré. Hondilla hádis? Nasair mazé uggwá hádis, ulama ókkole sóiyi buli hoór. Hóde manúic uggwá zodi mori zaile goi, manúic Jonnoti wala jonnotor hókum, jahannami wala jahannamor hókum. Manúic uggúa mori zailói, zedde niki bála manúic, ítar ruh aái foóñse goi. Hítare farailla manúic óle, hítar age mori giyé de manúic óle beggún aái berai dóre goi. Aái ar hoó de folanar gen, folana gen, folana gen. Zine berai de ítara kúcit asé, ítara faiyé de yíanot. Hétolla hoó de ويستبشرون. Tóile hoó de, folanar hóbor ki, folanar hóbor ki, besara nadi juab no de, bilbilai bilbilai sa. Tóile héçe bútottu agor manúic mori giyé de ítarar bútottu ezzone hoó de, ó bái, ítare enguri kiyá sual gorór? Kessú fursot do na, besara nadi aijjó aiccé de. Tóile ibáye hoó de no, añí aiccí buli hoiyaré juab di no fari de endilla de no. Lekin ze maincé sual gorór, hín beggún mori giyói, ítara eçé no foóñse niki? La ilaha illallah. Tóile utará juab dibo de, zin niyamotot asé, cántit asé, jonnotir bocárotot asé, ítara juab dibo de, na, hítara to añára no dekí, en hoilé sinta aibó ítarattú kessú. Kiyólla? Yáni añárar fuañijja olínoré loigiyó jahannamor ikká. Zodi jahannamor ikká no loi zaito, hámaha añára iyót lot faitam. ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Hono dhor nai, hono sinta nai. يستبشرون بنعمة من الله وفضل. Kúci hóbor lodde yián, tará kessú dibo de, kessú loibo de no. Allar diyar mazé, Allar ehsanir mazé kúci de. Allar diya, Allar ehsanir mazé duniyat aái sai de. Folanar Allaye 2 miliyón laf diye, 4 miliyón laf diye, 2 miliyón, 4 miliyón ero hozor mazé e bosór kessú laf faiye. Macallah, jawa hána fagaiyé, hána fagaiyé hondilla, kura hodún decit mela maijjé, kessú hodúnoré dana hábai diyé, gúm no zara teto hor hábai diyé, kiyólla hoódde ela hána dai, kessú ó fan baade gúm za fan, hoódde kessú laf faiyé. Tóile íte laf faiyé de yíanor mazé añí kúci né? Lekin borzakor manúic inka, Allar diya añár bái endóre dibo de, yíanot añí kúci. E sobokka duniyar mazé loi na. Añár báiyoré Allaye niyamot diyé, sawán bou uggúa faiyé cúndoijja bou, ze farattú óibo goi. Mone hoilé Mokkattú ók, mone hoilé Nawariyattú ók, mone hoilé Gumama farattú ók, ze farattú óibo goi. Tóile aw ekkán gari faiyé, hosta mikká gom gari faiyé, aw hozor mazé laf faiyé, aw Kuran hefzo goijjé, aw molo óiye, aw honó niyamotor mazé híte kúci óiye de yíanor mazé añí kúci né, náki añár dile duk fa? Yá híte kafaito niyamote na añáttu na fon accíl. Honó héndilla duk fa né? Borzakor mazé beggún kúci. Tóile añára eçé yó beggún kúci ói na. ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. Mumin bondar ajor dam, suaf, iín Allaye suaf ól iín no háza. Mumin bondar suaf hoçé yián? Tobe mumin bondar beci suaf ól asé. Lekin ayator mazé ekkán suaf zikir goijjé de yián honnát? Honnán hoi faro né? Wallahi suaf yián tuwaile fa, no tuwaile házi zagói. Hondilla suaf? Añár báiye niyamot faiyé de yíanot añí kúci óiyi de yián suaf yián. Lianno ayator mazé ki hoór? يستبشرون بنعمة من الله وفضل. Allar niyamot, Allar ehsani añár bái endór uore óiye de yíanot añí kúci. Baade ki hoiyé? وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. Allaye muminor ajor no háza. Tóile bout suaf ól asé, lekin ayator mazé ekkán suaf icarot, ze suaf niki hom maincóttu házi zargói. Ki buli hoilé, añár bái ekkán laf faiyé de yíanot, añár bái kúci óiye de yíanot, añár bái niyamot faiyé de yíanot, añí kúci no de yían. Añí kúci óile añí suaf fair. Hondilla suaf? Mumin bondar suaf. Bolke yián ekkán icarot. Añár iman hoddúr saito mone hoilé, añár bái endi niyamot faile añí hoddúr kúci ói yián sai. Añár bái endi niyamot faiyé de, añár musolmani bái endi niyamot faiyé de yíanot añí zeto kúci óiyum, héto añár iman beci boro de yián alamot. وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. Karh, gá. Lekin gá ki gá? Bicí zohóm boro gá. Honnán? Hoódde Uhudor moidanot zedún zohóm óiye, zedún haça óiye, zedún musibot óiye, keéngorí foóra félai faijjé. Direct. Aijja cónibare lorai óiye. Rosul sallallahu alaihi wasallame zuhuror nomás Uhudor moidanor mazé foijjé de ódde. Jabal Uhudor kinare ekkán zaga asé, aijjó de mosjid yiánor kessú alamat ól diyé. Héndilla muarrikine hoó, wallahu a'lam. Nobiye yó ammá zohóm bicí ziyada lattí ai nomás fori no fare de boi foijjé zuhuror nomás. Toóu nomás eri no de, aijja añára nomás ottu gúm zai zakir. Asóror nomás foriyaré arekkán zagat zirali, yiánor mazé mustarah buli hoó, aijjó mosjide mustarah buli hoó. Baade Modina aiccí. Hóbor faiyé de, mogoribor age ratiya hóbor fadde, itará kafer ól, ziíne niki bair ói zail goi. Uhudor lorai furai baade Modinattú neilé itará birari felaiyóre ekkána gorí dure aiccí. Yót báfedde, hoódde itaráre añára eri diyé de golot óiye. Hítara Bodoror lorair mazé añárar boro boro ól beggún haçi felaiyé. Añára aijja Uhudor lorair mazé zitiyaré tarár boro uggúa yó haçi no fari. Tóile hítara zohóm óiye, ar moto gúriyaré añára Modina góli goi, oinno manúic cín haçi felaiyé hítara. E hotágan nobiye fúniyaré roibare fozoror baade hoódde, háli añár fúañti lorait zail de manúic ól, zohóm ó, gom ó. Manúic ól iín beggún añár fúañti bair ó. Ya Allah, hodún manúic zohóm tíyai no farer. Ítara dui tin zone bar gorí loiyé. Kiyólla zadde? Lorai goittó zadde. Noiya manúic bair no óiba, noiya manúic uggúa yó no óilo. Illa Hozorot Jabir ezzonoré loiyé. Kiyólla? Jabire Uhudor moidanor mazé zaibálla bicí sail. Lekin bafe no loizá de kiyólla? Bafe hoódde, "Ó fut, añáttu nowazer fua asé, tui uggúa morot fua. Lothóri mari, tor nam uçíle tui zabi, zer fuaindor fúañti góror mazé aññí tákiyum. Añár nam uçíle aññí zaiyum, tui tábi góror mazé, aññí gór yián hári eri diyaré zaiyum." Tóile ehón lothóri maijjé ar bafor nam uiththé. Tóile bafe hoódde, "Ó fut, aññí zai, fuaye hañder." "Ó bazi, tuñí buró giyó goi, tuñí góror mazé táko, aññí zai na." Bafe hoódde, "Ó fut, jonnot no óito, oinno ham óito, añár zagar mazé toré di feçáitam. Lekin yián jonnot. Añár zagat aññí honikiyóre no di feçáiyum, añár zagat aññí zaiyum de." Tóile Uhudor moidan baade roibare nobiye elan goredde, "Aiyó." Keén sahaba ól, istajabu lillah, direct mani giyé. Ó Allah, aññí zodi honó uggúa maincóre en hoódde óile cuça eri de féla asé na, hoódde aññí 30 bosóror háidde, tor 1 gónta lage aññí cuça eri diyum niki? Ó bái, burai gorá eri de féla asé na, dana besa eri de féla asé na, hoódde aijja aññí 10-20 bosóror raittiya internet ottu filim ól lamai, din kiya óile besi filim in. Tore ek dinor hotálla bóli eri dim niki? Aññí 50 tiañ dor ekkán silik loi diya na, tiañ hontú boijjum, ene filim no besile. Héçe kessú silik ekkán loi gassam di di ar ek besa de. Tóile ehón mucár górot dille ói giyé goi. Añára zug age, zug age, tar ól tane de, silik ól tane de internetor. Tóile hoto zone hoto buraiyór sar. Ze silik diyé tar di tara hoódde, "Aññí ó bái fólana burai sar, filim sar." Hoódde, "Añáre ki bái 50 tiañ faili." Tóile íte hoódde, "Aññí 50 tiañ ínolla buli aré filim besi din, ze tar di íte hoói fare íte kessú no hoór, tui ká hobi añáre?" Sahaba óle zohóm ola. Aiccé de foóñsse gade, Modinat foóñsse gade, háñz ói giyé goi. Raittánor modde ki elaj gorí faijjé? Biínna hoódde, "Aiyó, añár fúañti amottú bair ó." Lou zórer. Wallahi, keéngorí nobir fúañti añár moto zaiyé goi. Hoçé giyé? Foóila de Uhudor moidan fán. Ehón hoçé? Hamra al Asad, Hamra al Asad hoçé? Modinattú bair óile Kubar mosjidot de fálai baade, Uhud to bout kinare. Kubar mosjidot de fálai baade Mokkar rasta dóille, biralir age ze zaga niki asé, yíanore hoó de Hamra, e zagar mazé dúr dure. Ya subhanallah. Añára kissá iín fúni de entú faida faibolla no? ítarar akhlak faibálla no, ítarar sifot faibálla no, e mumin bonda ókkolottú añára kessú ibrot hásil goríbálla no, náki bana kissá iín fúni de, kissá fúinni, aiccí, dóijji, háiyi, loiyi, fúrai giyé no. Añára ibrot hásil goríbálla. Allaye kissá ókkol iín añáráre hoódde kiyólla, endilla gorí kurbani diya foré, dinolla, dawotolla. Tóile etolla hoódde Allaye, للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. Becá beci taralla ajor kiyólla, en zohóm badi bari. Bari zedde niki óiye, Abu Sufyan kaid mucrik ókkolor hé woktot. Baade Abu Sufyan musolman óiye, sahabi óiye, becá beci Abu Sufyane jihad ókkol goijjé. Bal wallah, só Abu Sufyanor halot. Iín mucrik raze edún ham ókkol iín ói giyé. Iman ainné de Mokka fota ódde yala. Mokka fota ódde yala iman ainiyaré dil hondilla bodoli giyé só. Mokka fota óiye. Mokka fota ói baade Hunainor lorai, zibá niki Sarayat óiye. Saraya baade táiyore Taif goilló, Taif fán lorai zaiye. Taifor mazé ítara goliyaré gíra di félai de, debalor gírar bútore mucrik ókkol. Tóile hodún maincóttu dorza yían kula forer, noóile musolman goli nofarer gírar bútore. Abu Sufyane dorza kúlto aiccé de, inor mazé aiccé ar. Uottú ezzone debalor uottú tir maijjé de Abu Sufyanor sugot. Sugor mazé tir foijjé, aijjó iman ainné de. Aijjó iman ainné de 2 mac no. 1 mac aijjó no iman ainné de. Fua Yazide hoódde, ó bazi. Fuare hoódde, ó futuinna, إنما هو عين، إنما هي عين واحدة. Uggúa suk. Edún musolmanor suk ókkolore hefazot goró fut. Añár suk eri de féla, añár tir aní laiyum. Sára Rosul sallallahu alaihi wasallamor rohome kessú óibo né. Tóile subhanallah, imane hondilla bodoli féla dekkó né. Imane edún manúicore Mokka mazé ziín niki boro boro mucrik ókkol táki nobir loi lorai goijjé, butore sóoda goijjé, zer fuain ziyada dofon gorai félaiye, híine duniya agagura iman foóñsaiye de, zedde niki musolman óiye. Tóile añára de ettór ham udda no gorí, añárar ekká bodoli no farer, suñçagan eri dito sailé eri di no farir, maincór bonnai gorágan eri di no farir, filim saágan eri di no farir, hórafi gorá, burai gorá fán eri di no farir. Tóile añárar bútore iman hoddúr goille, hoddúr aitó de yían. Hoddé iman insánolla bóli hondilla, hoddé gúrfat dóilla. Yáni, dóro añí mosóit guñça halim bicái de, añáre honikka halim no bicác bóli no hoó. Lekin añáttu tiañ dito mon no hoór, eddúr hoiyóre bana, ettírim bicái dam ká, imamolla di de sujjad ar honikkar no beggún meçit forok. Hoddé iman ó de asé héndilla. Tuñí zettúr kúli diba. Añí eddúr kúli di diya, nuwas foijjúm añí, alhamdulillah, ite bicí bála de nuwas foredde yián. Amottú diya anodde no foribó. Ar zone hoódde añí arekkána bicí kúli di, nuwas foijjúm, kessú dawotor mazé córik óiyum, lekin gana ín hámaha fúinnum. Ikká zani faribó, ganar ikká zani faribó, internetor ikká zani faribó. Kiyólla? Ín háli mugaffal, ín añáttu hámaha saá foribó. Tuñí zeddúr kúli diba, héddúr aibó de. Tóile tuñí guñça kúli do, guñça aibólla. Duniyai hoóde yían aziya fúrai zaiba gone, tuñí háliya duniya fúrai zaiba gone honó biccác nái. E duniyar laká engorín foolot dilla gorí duñrir. Tóile Abu Sufyane manúic uggúa de feçár. Nobir ikká hoóde Muhammadore dhor lagabó keén hoó? Hoóde Abu Sufyane bagor sam finiyaré aiyér buli hoó, bodola loibálla. Hondilla bag? Hoóde zibá niki an-namir, namir tiger. Ze namiror hoóde bete surha bag, añára hoóde zibá niki dajja dajja bag asé. Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé manúic aiyóre hotágan foóñsai de diyala nobiye okkú awaze beggúne, hodún manúic, 700 manúic. Beggúne ki hoiyé? حسبنا الله. Okkú badi, حسبنا الله. Uttú hoilla habi uttú kore, ya Allah, hoilla tottore uttú, in ki hoó tará? Hétolla hoódde Allaye, الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم. Manúic uáye aiyóre hoódde, ya Muhammad, Abu Sufyane bodola beci gorí loibolla aitó sar, Abu Sufyanore, Mokkawalaré tuáñra dhoraizó. Lekin nobiye dhoraiyé né? فزادهم إيمانا. Aró iman bori uiththé, ya Allah. وقالوا حسبنا الله. Beggúne hoódde, حسبنا الله, Allaye basaibó. Hasbunallah ajib hotá. Ze niki hasbunallah musibotot estemal gore, ze niki hasbunallah sintat estemal gore, ze niki hasbunallah ferecanit estemal gore, hár hamot hasbunallah estemal gore, manúic ibáre Allaye sai za, Allaye hefazot gorí za, Allaye basailo, Allaye modot gore, manúic ibáre gaibi modot gore. Hasbiyallah, yián ajib dua. Yián Hozorot Ibrahim aláihis salamore oinot félai diyala. Kessú no hoó, sirif hasbiyallah. Allaye basailé. Musa aláihis salame hasbiyallah. Allaye faníre doriyaré dui fálda goríyaré taráre faní faraibólla zaga diyé. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hoódde, وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Beggúne hoódde, hasbunallah, tar hoilla hafi uiththé. Íte aiyóre fíriyaré hoódde Abu Sufiyanore, wallahi, ítara hotákkan hoiyé de añí aijja awwal mara fúinni de añár hoilla de hafi. Wallahi, cék loi ítara tuáñra beggúnore hái félaibo. Ítara to héen guccá. Ar zone aiyóre hoódde, ítara Modinattú ze manúic age lorai no gorír, hítara de bariye. Tuáñrare tuár. Ó Abu Sufiyan, tarikor modde leká asé tui lorai ibá zittódde. Tái zagói, ennóle amote wafes aiyé dóre fiça hábi. Tin din tákkil, dui din tákkil, tin dinor din wafes Mokka de ece hoódde, ó bái, ene mottú Allaré goittó mone no hoór. Ítara beggún aiccé buli hoór tók goi. Tóile dui din baade tin dinor din zohóm ola manúic ún bar gorí gorí loi zail duwa. Ítara gom ói giyé goi, Allaye gom gorí félai, áñçi áñçi Modina zai giyé faijjé. Aró haré lot faiyé? Lot faiyé de uggwá manúic, ajib manúic. Ze manúic uwáye Hozorot Hamzar fet haittíl, Hamzar nak haittíl, han haittíl, manúic ibáye lorai furaibar cót, íte hoódde hámaha añára zitiyum buli hoi Modina aiccé. Modina aiccé de eçe saádde Muhammad sallallahu alaihi wasallam ziti faribó de yián, basi faribó de yián ítar háyalot no accíl. Saádde nobi baiccé, Modinar modde ai foóñsse goi. Usmanore aiyóre hoódde, "Ó Usman, tuñí loi añí loi dudu bái, tuñí añár egana, añálla cúaris goró, ennóle añáre Muhammode hámaha haçi félaibo, añí Hamzar fet haçi de añí. Fet haçi di de añí, híndaye sabail di, lekin fet to haçi di de añí, holiza nelai di de añí. Tóile añáre keén goríbo?" Hoódde, "Ya Usman, Alla cúaris goró na." Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé aiyóre, toban foóila cúrur mazé hotá iín no hoó, ki hoiyé de bana? Usmane yó hoói no fari de fet haçi de yián. Hoódde, "Ya Usman, Alla ekkán cúaris goró, añáttu Muhammadore dhor lager." Usmane kessú hoói no fari, dhairek nobire aiyóre hoódde, "Ya Rasulallah, añí manúic ibálla cúaris gorí." Nobi hoódde, "Manúic ibár kessú hoói faros né ya Usman?" Hoódde, "Añí kessú hoói no fari, lekin añí cúaris gorí." Nobi hoódde, "Ya Usman, añí tuáñr cúaris kobul goríyum, lekin tin dinor bútore Modinattú nili zagói foribó. Tin din fua Modinat táki dile lot faile añí haçi félaiyum hámaha." Íte endilla endilla goijjé, Usmane to dor ói giyé, hoódde, "Kintu añí hoói no fari." Lekin toóu nobiye cúaris kobul goijjé. Óure dui din táki zail goi de, biralir age. Tin dinor din íte rasta háñliyaré ododi zaiyóre foóñsse. Tóile añáttu dóri ítara haçi félaiyé, Abu Sufiyan tará beggún Mokka aigiyé goi, tóile ítara yó oinno sáhaba ókkol gom ói giyé goi, áñçi áñçiyaré Modina ai faijjé. Hétolla hoódde Allaye, فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. فانقلبوا بنعمة من الله, Allar niyamot. وفضل, Allar ehsani tarár uore. لم يمسسهم سوء, tarár uore honó uggwá maincór uore honó zohóm no. Bol aró laf faiyé, faida faiyé. Allaye razi óiye. واتبعوا رضوان الله, Allaré razi goijjé, hítara Allah tarár uore razi óiye. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه. Hoódde cóitane hámica cóitanor egana gucthíre, cóitani maincóre bol dito saá, yáni farar mazé ekzon dhahañt zibá niki bor córabi asé, híta dhor lagaibó tuáñre hámica cóitane ki hoibó, wallá, ítara to beci wasta asé, sas. Ya akhi, ítara Ítar sintaye híte soli no fare, hítar tuáñr beci dor asé. Tuáñr muúntu ende botoran kualar di. Cóitane aiyér hoó ki bol der gá, ítare ki hoór, sas, ítare dhoras. Hoó de, إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه. Cóitanor zin hás asé, hítarar bol dekái de aiyóre. Mumin óile cóitanor bol yián, cóitanor faham yián no háçe. Lekin manúic ubáye zodi are loijja soijja de óile, cóitane aái dhor lagaile dhorai zagói. فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. Hoó de cóitanore no dhoraiyó, añáre dhoro, tuáñra sóiyi mumin de óile. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب أليم. Hoó de tuñí, ya Rasulallah, hodún manúic يسارعون في الكفر, yáni burai no goríc né aró bicí goré, cúñça no háic né aró bicí hái dahá, nuáz no forí rastat diya no dahá né aró tiya bicí dahá, kafiri kufuri ham no goríc né aró bicí goré, boiddali no goríc né bedat udda goré. Tóile hoó de, ya Rasulallah, tuñí sinta no goijjó yíanot. Yíanor mani, nobiye sinta goijjé de hátta kaferolla, hátta yohudilla. Añára aijja musolmanolla de sinta no gorír. Tóu goi ítar fuaye nuáz foille foijjé, no foille no fore, añáre ki faiyé? Lekin nobiye sinta goittó de, edún kafer ól, edún yohudi ól, edún nasara ól, ítara enkén kufurit táizar goi diya, ítara enkén Allaré no maner diya, Allaré enkén aitó no saár diya, hátta kafer ól, hátta yohudir, hátta nasarar sinta goittó. Tóile hoó de, ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر. Agagi, zibbar dóradóri, hoçé kufuri hamot, ciriki hamot, behudayi hamot, bála hamot no. Ó de ya Rasulallah, sinta no goijjó. Kiyólla? إنهم لن يضروا الله شيئا. Hítara Allar nuksani gorí faribó de no, Allar honó nuksani gorí no faribó. يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة. Tóile ítare Allaye kessú bol der, rot der, thiañ fucá der, cánti der, cókti der, wokto der. Híte edún kufuri gorer, Allaye taré edún kiyólla dór? Hoó de ítattú yó kessú hodún maincóre musaada goijjé de asé, bála maincóre hídmot goijjé de asé. Híte duniyar gín añí duniyat di fúrai félai de. Ahérotot talla kessú no táke fán. يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب أليم. Ahérotor mazé sókto azab bad talla kessú nái. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا. Ze niki iman besi kufuri kinne, iman besi kufuri kinne mani hoó de duwa manúic. Uggwá manúic asasan híte musolman no, híte kafer, aró kufuri beci gore. Ar uggwá manúic iman besiyaré duniya kinne, cokol surot bála, añáre dekíle macállah muttaki manúic en hoi, 5000 thiañ diye ekbar hos bodol. Kiyólla añí muttaki manúic de tolla. Añí farar mazé aní 400 thiañ di maincóre hos diba. Añí iman besi félaiyi né. Nowa hájir nam botol okkát bóriyaré Arfátor mazé dofon gorí golai diyé. Iín billahi fare de ham né? Nozonor hos ekkuare gorón. Iín fare de ham. Tóile iín beggúlun gorí zar, iman besi félar né? Tóile ya Rasulallah, ítara Allar nuksani gorí faredde no. Tarár nuksani tará goredde. Hétolla hoó de yar bodolle, ما كان الله. Allah tabaraka wa taala hobis ól, burai ól, cóitan ól, iínoré cóitan de, iín basíbolla mumin endilla, cóitan endilla de, iín dahár Allaye. Héntu baade yajtabi, Allah tabaraka wa taala basí loibo. Ar hodún endilla buzé falla. Yá ki tuáñlla añára dedde no ni aró. Iín bálai der buli no buzís, tolla lafor buli no buzís. Allaye hoódde, إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. إنما نملي لهم ليزدادوا إثما. Añí didde kiyólla? Gunár gaththí aró bicí loibólla. E bosór 10 faiyós né bodola hoós, aiyér bosór 20 diyé. Yar bosór 100 diyé. Lo gunár gaththí. Tottú zeéñtte niki iman no lager, duniyai lager, lo. Duniyai hoóde yían ki? Háilla bínna sukkín háçi zaile ói, tor cúna, tor cómboti fúañti loi zai faribí? Loi zai no faribí. وما كان الله, tóile kobis ól ín zedún niki asé, ولكن الله, Allah tabaraka wa taala ye ar honógiyóre gaib no deháibo. Hodúne buzé de hondilla, añára gaib zani la, gaib honógiyóre no zanaibó. ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله. Allah tabaraka wa taalar uore sóiyi iman ano, Allar nobir uore sóiyi iman ano. E burai ól, cóitani ól, hórafi ól, ín eri de félo. Tói yar baade ehón zedde niki tiañ fucár hotá aiyér, ayat ar uggwár modde fáisala gorí aiyér. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله، ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله. Hoódde tiañ fucá asé, doulot asé, óthalikka doulot. 1 lak, 2 lak, hoto lak tiañ asé. Allaye diyé de ín íte hín buijjé niki? Hín ítalla faida, hítalla laf no. بل هو شر لهم. Zeto tiañ beci, hodún maincólla héto aziyot beci, héto biyaram beci, héto nuksani beci, héto musibot beci, héto azab beci. Kiyólla? سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة. Ya Allah. Kiyamotor moidanor modde hodún maincóre dhoóñr dhoóñr háfe berai dóribo, geçiye dhoóñr óibo. Moidanot maincór muúntu, jahannamor inte fisé moidanot maincór muúntu dhoóñr geçi, dhoóñr goddana háf uggúaye berai dóri Musa ek zakkút maribo. Ó háf ibá aiccós hontú, háfe berai dóijje, hoçiyar háf ibá, ki sódda háddú? Hoibó de, أنا مالك, añí tor tiañ fucá, zakat no dodduwa. سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة. Tawk mani golar mazé zeén niki hoitorottú fóir asé golat, tóile háf ibá gola loi geñçi loi hélla gorí bani félaibo. Ya subhanallah. Tiañ fucá zakat no don, beci musibot. ولله ميراث السماوات والأرض. Kiyólla tiañ fucá zakat no dodde? Asman zobinor mulk, doulot, sompotti har? Allah tabaraka wa taalar noni. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا. Subhanallah, hoó de ayat ibá nazil óiye de, uggwá manúic ibár nam Finhas. E Finhas ite Yohudir moloi, ustad. Yohudi ek zak zamaiyóre gurfar bútore hoó de, ó Yohudi ól, aziya Kuranot uggwá ayat nazil óiye de, hoi faro né ki ayat? Subhanallah, musolmanor hóbor lo Yohudi. Musolmane Yohudi toggwá zeén goribo goró ken hoó. Illa bol kela de añár forigót ítar hóbor loiyum añí, kiyólla? Íte añár forigót laif de hétolla. Ya subhanallah. Tóile hoó de íte Finhase, aziya Kuranor ayat uggwá nazil óiye, ki óiye? إن تقرضوا الله قرضا حسنا. Allaye hozzo sar, tóile Allah gorib ógi, añára códor. Añára Yohudi ókkole agolóti báffi, añára tiañ foicá zomai félaiyí, Allah ehón gorib, añára tuangor. E hotá hoi tará beggúne asé de hóbor hone faiyé? Hozorot Abu Bakr rodiyallahu anhu gór yián tó añçi zaibar cót hotá yián fúinne awaz bari. Guccá bordac gorí no fari. Ki himmot, baga himmot. Gór yiánot goli, ek zak Yohudi ól boóri di tarare hoó de, Tuáñra hoói faro né ki Allah golib ói giyé de, tuáñra iín ki hoór? Beggúne hoó de añára hoói de noóite, hoói de noóite, tarár moulori ekká dahái di. Kiyóne hondilla, hondilla hók wala, hondilla dóro, batel wala hondilla hawaf. Tará górot, tará farat, beggún manúic, e beggún hoó de añára noó duwa. Ehón to beggún itar kuwala ere accíla. Zaire Abu Bokkor edún manúic siri fari zai, fagaçai suwar uore zai, 5 tikka suwar. Gúrai diyé, Allah gorib óiye de, tui hoói faros né ki buli hoói, fagaçai suwar uore diyé de, okkú suware fiyañza fakká diyé to. Suwar íba dhañr di. Ar hobi re, ó Allah, ar no hoiyum de, Abu Bokkor, añáre maf gorí de na, Yahudi, subhanallah, ajib. Hoó de añáre de hondilla ekkán át uore, ekkán át mikká. Kiyólla engori gañçe Yahudi ól? Hoó de Yahudi zodi faijje de óile, nisor át gán de uor mikká dóri tuáñr surot dóri fare fán. Faijje dóri no fare de óile, uor gán de lamai foót dóri fare fán. Hétolla engori añáre de. Tóile hoó de añáre maf gorí de, añí ar no hoiyum, golot óiye de, hoiyóre ar Abu Bokkor ar no mailló hítare. Ar hobi re, no hoiyum de ebbere, Musar toba, añí ar no hoiyum, hér uore ikká gorí hoó de ar no hoiyum. Tohón hér uore ikká gorí hoón soóni bái, hontú ainne hoóni bari, córi soón no íba, íba añárar Bangali soón, hér uore ikká gorí hosái, hér uore ikká gorí hoódde halas. Lekin íba córi soón no. Almuhim, Abu Bokkor neeliyóre aino dóre, íte direct zai Rosul sallallahu alaihi wasallamore hoó de, "Ya Rasulallah, tuáñr córiyotor mazé endilla asé né? Añár górot goliyaré, honó jenayot sára, honó duc sára, honó hotá sára, añáre fiçón." Hone fiçé de? Hoó de Abu Bokkore. Fúañti hozzon aiccé. Beggúne gobá de, "Ó Abu Bokkor fiçé de, añára dekkí." Abu Bokkorore mataiye, "Ya Aba Bokkor, ítare maijjó de né?" Hoó de, "Naam, ítare to gobá diya no foribó, añí misá hotá no hoói." "Ó, añí maijjí de, kiyólla maijjó de?" Hoó de, "Íte Allah gorib buli hoiyé de hétolla." Íte hoó de, "Nauzubillah, añí hoiyúm né ki? Gobá dito hoó, añí ella hoiyí de. Añí endilla no hoói." Wallah, ek cótta Kuran dóri félaiye, Kuranor gollaf dóri félaiye, Kuranor mecin dóri félaiye. Hoto zone song gore de házar Kuran, ek gollaf Kuran, ya Akhilesh, ek gollaf Kuran. Ar zone hoó de ek gollaf ká hoó de Kuranor mecin dóri, hoó de zedún baire beggún. Hoto dhoilla song goror. Ya akhi, Allar ekkana dhoraiye na, kessú sonor mazé ahyanan adobor baáre zor godunoni. Tóile íte song gore de añí no hoói. Edún manúic ól, ínottu fusár loi nobiye. Tuáñra fúinno né? Yahudi honó de háñsa hotá hoibó né ki? Tará hoó de añára no fúni. No hoó. Abu Bokkore hoó de, "Ya Rasulallah, íte hoiyé." Abu Bokkore hoó de, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoó de, "Ya Aba Bakr, gobá do, gobá di no faille ítattú kesasor hók asé." Íte hoó de, "Añár górot goli añáre suwar maijjó de, añí attát uzu gorir yala, onton uzu gorir kiyólla, fagaçai dibolla beggúnor muntu." Abu Bokkore hoó de, "Ya Rasulallah, añáre suwar maribó de?" Hoó de, "Naam, ítattú hók asé, kesas lon. Tui zeén tar górot goli tare maijjós, hídiyó tore maranor hók asé, kiyólla? Tuáñttú gobá nai de hétolla." Abu Bokkolla gobá dibo hone? Hono gobá nai. Lekin Allaye fúinne de noni. Allalla buli goille de noni. Tóile Allaye hoó de, "Laqad sami'a Allah." Ya Rasulallah, hono maincé no fúne buli hoiyóre endilla gobá dedde óileyo, maincór hotá to añí Allaye fúinni. E Finhas edde Yahudi óle en hoiyé de, إن الله فقير ونحن أغنياء. Allah gorib, añára tuáñgor. Hén hoiyé de, añí Allaye fúinni, añí dim gobá Abu Bokkor Allah. Ya Allah. Keén Abu Bokkor deikkó né? Hé Abu Bokkoror Ciya ókkole bor dhilla hotá ól hoi fela de. Ciya, ehón maincé azrak ciya yián no kine. Hala ciya yián mazé faní dile motó íba azrak ói zagói. Tóile ciya furai dile tará furai giyé de noni. Tóile hé Ciya ókkole Hozorot Abu Bokkoror uore bor dhilla hotá ól hoi fela de. Ze niki Abu Bokkorore jahannamot buli hoiyé, ze niki Hozorot Aishar uore tuhumot diyé, manúic íba musolman no. Kiyólla no de? Manúic íba Kuranore batel hoiyé de hétolla. Kurane hoó de Abu Bokkoror uore Allah razi. Kurane hoó de Hozorot Aisha pak. Íte aiyóre behasura hoile, tóile manúic íba musolman no. Wolou musolman dawa goilleyó, wolou nomaz fori deháileyó, íte Kuranore no mane. En no hoiyó de nomaz fori deháile, Keéngorí kafer óibo? Nobir fúañti nobir zobanot munafek táikkil de, 300 munafek essá dagottú hoilam de, Uhudor moidanottú agiyé de, hítarare Allaye kafer buli hoiyé de, munafek óile fottí din nomaz foitto. Imam honnúa hítarar nobi imam. Lekin toóu hítara kafer. Hítar kafer borgúa, munafekor borgúa, moijjaror janaza foraiyé de hone? Rosul sallallahu alaihi wasallam. Hoçé foraiyé de? Mosjide Harame Nabawir mazé. Toóu híte munafek. Hítare yíane cúfaric no de, yíane faida no de. E jahannam, e jahannam. Dekkó no bái, alhamdulillah. سنكتب ما قالوا. Allaye hoódde añí hítarar hotá yián zeén hoiyé héen. وقتلهم الأنبياء بغير حق. Hoódde ítara nobi ólore bela hók, bout nobi ól haçi félaiyé. Nobi ólor zettó niki haçi félai, Allaye hoódde añí hoódde, ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. Allaye bonda ólore zulum no goré, hítarar feélor zoriya, Yahudir hosurir zoriya taráttu jahannamot fora foredde. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. Hítara hoódde, zettó niki baza hái giyói. Yahudi óle hoódde, añárar kitabor mazé asé de, Tourator mazé asé de, Allaye hoiyé de, añárare honó nobir uore tuáñra iman no aníba, illa ekkán cis fa zaile. Ki cis? Hoódde nobittú kurbani diya foribó, sóol diya foribó, honó kessú kurbani diya foribó. Asmanottú oin aiyóre kurbani ín furai di féla foribó, hái féla foribó. Ítara hoi fare de Muhammad sallallahu alaihi wasallamottú e ham yián nái de. E ham yián nái de mani, agor zobanar nobi óle jihad goille, gonimot faile beggún zomaiyóre kurbani bair goittó, oine aiyóre beggún furai di félaitó. Yáni kurbani kobul óiye. Lekin Muhammad sallallahu alaihi wasallamore Allaye gonimot hálal gorí diyé. Tóile gonimot ín ar kurbani bair gora no forer, oinottú aiyóre zola diya no forer. Tóile hétolla hoódde ítara, añáráre hoiyé de Allaye, hámaha endilla ó foribó. حتى يأتينا بقربان تأكله النار. Allaye héndilla no hoó ítarare, lekin ítara banaiyóre hoódde kiyólla, nobire hoódde añárattú elóm asé, fonná asé, añára fáñsai félai. Háre fáñsai de tui? Allaye juab der, قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم. Hoódde, ya Rasulallah, ítarare hoóde, añár age hoto nobi ól accíl, بالبينات, hujjot loiyóre aiccé, وبالذي قلتم, tuáñra ziyán hoiyó honá, kurbani bair gora foribó, oinottú há foribó, hé yián loiyóre yián nobi ókkole gorí deháiye tuáñrare. فلم قتلتموهم, tui haçi kiyá félaiyó ítarare? إن كنتم صادقين. Tuáñra hásá de óile ítarare haçi kiyá félaiyó? فإن كذبوك, ya Muhammad, ítara zodi tuáñre misá hoódde óile, tuñí yián ammá dilor mazé sinta no ainno. فقد كذب رسل من قبلك. Tuáñr agottú hoto nobire ítara misá banai félail. جاءوا بالبينات, ayat loiyóre aiccé, kitab loiyóre aiccé, zahér hujjot loiyóre aiccé, lekin toóu ítara ki banai félaiyé? Misá banai félaiyé. Tóile yar baade hoódde aró, لتسمعن لتبلون, tuáñrare Allah tabaraka wa taalaye imtihán goríbo, ikhtibar goríbo. Bout dhoilla imtihán. ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. Yahudittú yó, Nasárattú yó, kafer ókkolottu yó, kessú aziyot, tuáñra kessú hotá ól fúniba, tuáñrattú cói za foribó. Tóile kafer loi Yahudi loi ki forók? Forók óiye de hondilla. Yahudi Nasára óiye de ítara fonnawala, elómwala. Kafer óiye de mucírik ól elóm sára. Yáni e zobanar mazé hár dailla yián ki hujjot. Tuáñre ahyanan fonná foijjé de maincé tuáñr fisali foribó, ahyanan bal manúice tuáñr fisali foribó. Tóile ze foribó forok, Allalla ham goródde óile cúi ói zagói. ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم, Yohúdi Nasára, ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. Becá becí aziyot ól fúniba. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. Sobor goródde óile, cói zoódde óile, yián hoddé bicí bála hamor bútore, fosáinna hamor bútore. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم. Allah tabaraka wa taala Yohúdi Nasára ólottú wada ahad loiyé de hondilla. Tuáñra fonná wala ól, tuáñrar hañsé nobi ól aiccé. Tuáñra elóm ól cíkko, tuáñrar baade aibó de ítarare cíkaiba né, dahá diba né, buzái diba né. لتبيننه للناس ولا تكتمونه. Cíkai diba, zanai diba, cupai no rakíba, ó ya Allah. فنبذوه وراء ظهورهم. Lekin ítara wada goijjé de yián fissá lukai aijjé. واشتروا به ثمنا قليلا. Duniyar lafólla, duniyar hamanilla. Tóile duniyar hamanilla buliyaré cíkai diye yián lukai aijjé. Tóile ó bái, eén héndilla noóiyo. Dinor mosala ól cíkai diyo. Yáni añárar eçe hodún maincé, hásan talakor masail, hásan muhím masail ól, hoddin hámaha añárar ham. Beggúnoré zahér gorí no di kiyólla, itaré íba thiañ no de tálla bo talak, tin talak fori giyói, utaré íba thiañ diyé de tálla tin talak no foré, tóile héndilla goríbolla. Bal subhanallah, ek zagat uggwá manúic íba endilla mochúr manúic ekkil, hon zaga no hoói. Lekin kissagán wakeya kissa. Kiyólla wakeya kissa de, zar uore hálot óiye manúic híbar uggwá hás maincé buzár de, hoódde añára ekkán decót táikkilám. E decór mazé añárar uggwá maincé fotowa dito, tóile kessúlla hálal, kessúlla háram. Añár báiye bou tin talak di félaiyé. Bal manúic táikkil, alsó óito, lekin demak sáf táikkil. Tóile añáre hoódde hondilla, fotowa de manúic íbaré, zendilla manúic íba, añáre hoódde mottú ekkán endilla ham óiye. Hoódde ki ham óiye? Hotágan buzáiye, hoódde tuáñr bou tin talak fori giyói, tuáñrttu honó rasta nái. Hoódde moloi sáb ze, añáttu edún fuain asé, añáttu edún goru asé. Aññí keéngorí bou íba duror mazé tin talak fori giyói en hoiyóre duñrai ditam. Moloi sáb, añáttu 20 goru asé, tuñí hoi faro de noní. 20 gorur mazé duwá tinná goru honó mikká de féla foredde óile yián ki añálla bor óibo né? Tuñí añálla ar mikká mosala soó na en hoiyé. Moloi buijjó de noní ya. Buzíyaré hoódde tóile hailla aiccó na tuñí, añáttu kitab saá foribó, kitab saáiyaré baade tuáñre juab dim en hoiyé, íba hailla ar nuaiyé. Nuaiyaré hoódde, bou to baforé diyé, hóororé zaiyaré hoódde añáre fólana moloiye ejazot diyé, hoódde halas tin talak no foré en hoiyé. Óine en, íba to kabel manúic, íba fotowa diyé de óine en, hoódde fotowa diyé. Te bou loiyaré age de fotowa lan no za. Hóore dola óiye moloi loiyaré fólana din añár zamai ó tuáñr hañsé accíl, hoódde ó accíl. Te ar din aibó hoiyé ar nuaiyé. Te tuñí fotowa diyó hoiyaré bou loi giyói de, hoódde mui fotowa no dom. Zamairé hanot dóri moloir hañsé ainní. Tui fotowa diyó hoiyós, moloi hoódde fotowa no de. Tóile añár zere fua kiyólla bola zur loi zaiyós goi. Hoódde moré hailla aiccó na kitab saá foribó hoiyé, mani cer asé, hailla eta bóle goru diya foittó, añáttu hámaha. Tóile íba hámaha sóiyi, hailla aiccó na hoiyé, tóile íba aññí hé hísabe hoiyé de, íba halas, añáre fotowa di félaiyé. Tóile mor goru óiye basai loiyó, mottú íbattú kessú fúna no foré. Hoódde mui eto maincóre biraiyóm, eto maincóre sobok diyóm, E sobok more honókiye no dite de, e sobok. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. Toban yiánor mani, endilla no buzíle kissá ziyán zikir gora zail. Iín hodún, hodún maincór. Lakin beggúnor no. Añárar decót, alhamdulillah, moloi ólor beci hídmot asé, dini hídmot. Añárar maa bafe din cíki no faittó, añárar murobbi óle din cíki no faittó. Zodi moloi ólor e sáni no táito, hídmot no táito, tóile aijja añára yó eçé híjrot yián bála de yián añárar maa bafe fúni no faittó. Híjrot bála de yián óde moloi ólottu fúni ar e híjrot óiyore aiccé de, aijja añára din lot faiyí de. Lakin yián ekkán kissá, ar ibá na kissá, ekkán kissá bóli beggún hóraf de no, bos kissá yián hóraf de. Lakin oinno bála yó asé. Allaye hoódde ayat ibát, لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا. Hoódde hodún manúic ól, ege zai tará ki dua de, añí no gorí de ham asé de añáre taarif goró. Héndilla manúic ín azabottú basi faribó de, héndilla no buijjó tuáñra. Ya Allah, añára gín añára ekkána dile dile talac gorí sai de. ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا. Hoto ham añí no gorí yián añí goijjí hoilé añáttu kúci lage. Lekin añí goijjí de ham ekkán, añí no gorí yián hoiyé añár namman no dóre añáttu guccá uiththé, tóile añí hamman Allar lá goijjí de no. Añí ekkán ham goijjí, yiánot añár taarif no, añár nam zikir no. Tóile añí muúntu ham yián no gorír, añí Allar lá goijjí né ham goijjílam de yián? Tóile ibá foila sual. Dui lombor sual, añí no gorí de hamot, añí maincór muúntu hoóidde añí tuáñralla endilla endilla ham ól gorír, añí endilla endilla ham ól goijjí, añí endilla goijjúm, añí endilla goijjí, añí endilla gorír, te kessú no gorér. فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب. Azabottú basi faribó buli no táijjo. Bal hítarallá azab beci. Tóile ar uggúa ayotot aiyí, ar moto fissá aiyí gúri ar. Yián uggúa ayot rakí de felai de, muúntu hodún aiyé de hotá gín beci bone fán. Ki ayot? Giyé de sofát, كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Ayat ibá yiántu boniyaré beci cúndor gorí aiyé. Allaye hoódde, كل نفس ذائقة الموت. Zedún foran ól asé, hár foranottú mori za foribó. Moot sára honó foran nái. Foran asé né? Foran walattú eddúnor din hámaha mora foribó. Morile duniyar mazé ze ham goijjíl, e hamor notija. Ze niki jahannamottú basi faijjé, فمن زحزح. Yiánottú ulama ókkole hoóde, jahannamottú basibálla honókiyottú bol nái. Innama jahannamottú basibar ham gorón Allaye basaibálla. زحزح, زحزح mani théla maijjé, dóro ezzonore entú zargói, hoóde théla maijjé, au tham maijjé. Ite nize bazaccé de, naki tham mari ezzone tuillé de. Hoóde tuáñre yá théla mariyére jahannamottú lari di félaiyé, au tham mari tuli félaiyé. Tóile Allah tabaraka wa taala tuli félar. Córiyot dahaiye ham gorór insane basalor hone Allah tabaraka wa taala. Hétolla añára hámica Allaré hoói de, "Ó Allah, tuñí añáráre jahannamor hamottú basailo, jahannamottú basailo, ya Allah." Allaye basailo, ede ite basi faijjé de. Hétolla hoóde, "فمن زحزح عن النار." Zaré basailo wa giyé, "وأدخل الجنة، ودخل الجنة", ine hoóde, "وأدخل الجنة." Jonnot gola diya giyé, gola diya mani, ite goille de no, ar zone gola diyé de. Tóile Allah tabaraka wa taalar rahámot sára, ehsáni sára, honó manúic jonnot goli no faribó. Hátta Rosul sallallahu alaihi wasallamor zedde niki sual goijjé, nobi hoódde, "Añí de jonnotor mazé añár ham loi goli no fariyum, illa zodi Allaye añáre rahámot gorédde óile." وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Hóde duniyai hóde yián ki? Hóde dúkayi sombotti. Duniya loiyaré hóde maincór zef gorom óile guccá beci ói zagói. Thiañ fúrai zaile cída ói zagói. Ajaib ahyanan. Hóde duniyair mazé, duniyair zindigit maincé dúka há, tuáñra hé dúka no háiyo. Baade aiyé añárar silsila ba bone fán, ولله ملك السماوات والأرض. Jahannam, jonnot, duniyai, ahérot, asman, zobin, moshrik, mogrib, hár? Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala ye saá de yián ó, Allah ye no saá de yián ói no fare, yián añára mani de né? Tóile añára ham kiyá no gorí? Baade hoódde Allaye, إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. Subhanallah, edde Rosul sallallahu alaihi wasallamor góror mazé aiyóre uggwá maincé sual gorédde Hozorot Aisha radiyallahu anha tañre, "Ya Aisha, Rosul sallallahu alaihi wasallamor ekkán taajjubi hotá hoó na, nobir zindigir bútore ekkán taajjubi hotá hoó na." Tóile Hozorot Aishaye hoódde radiyallahu anha, nobir zindigi beggún taajjubi, taajjubi ól. Lekin hon hotágan tuáñra hoitám? Ekkán hotá hoói nái. Honnán buli hoilé, hoódde ekdin Rosul sallallahu alaihi wasallame tíyaiyóre nuáz forer, tíyar mazé yó hánat. Rokut zaiyé, rokut mazé hánat. Sóidat zaiyé, sóidar mazé hánat. Sóidattú uiththé, sóidattú uçár mazé hánat. Ila salam firaiyé hánat. Lamba nuáz, ilen Hozorot Belal azan diyé. Tóile azan zeéñtte niki diyé, nobiye salam firai félai baade Hozorot Aishaye sual gorédde, "Ya Rasulallah, aziya keén óiye dé?" Tóile hoódde, "Ya Aisha, aziya eggúa Allaye ayat nazil goijjé dé, hondilla ayat? ويل, hálak ói zagói manúic uba, ze maincé ayat iín fúniyaré tadabbur no goré, fikir no goré, amol no goré." Ya Allah. Héndilla ayat ól. Allaye hoódde, إن في خلق السماوات والأرض, asman zobin. Allaye insánore hondilla zehen diyé, añára ehón háwar zaáñs uredde, saáyore hondilla báfere, Allah, luwakkán keéngori uri farer. Luwa yián banaiyé dé insánore hon demak diyé, demak yián hondilla demak, demak diyé dé íba Allah hondilla Allah, yián báfsa na. Luwakkán uredde yián kiyá báfor háliga. واختلاف الليل والنهار. Rait din, din aiyér, rait aiyér, din góler, rait góler. لآيات لأولي الألباب. Akol wala maincólla ibrot kafi. Hondilla akol wala manúic ól. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. الذين يذكرون الله قياما, tíyat, وقعودا, boçát, وعلى جنوبهم, neçát. Tíyai fori no fare de nuáz, boi foro, boi fori no fare de nuáz, neçiyaré foro. Toóu nuáz maf nái. Nuáz no fore de óile manúic uggúa mori giyói. Fidiya bair goró, ho októr bair goittám? Hoódde só okto, fañs okto foroz, ek okto bitir, endilla no ni? Zodi bitir só okto aái faijjé de óile tahiyat al masjid ki óibo? Sóiyi bitiror fozilot beci, sóiyi bitiror kimot beci. Lekin nobiye bitir hámaha foro buli honó kiyóre no hoó. Fañs okto nuázor honó nuáz fúan óito, aw nuáz inor baade aái faitto, direct ki aito? Tahiyat al masjid aito. Dui rakát mosjidor mazé golile nuáz fore de hédun aito. Ibá bitiror dage. Kiyólla age de? Nobiye kútba hoór. Kútbar mazé manúic uggúa mosjidor mazé goliyaré boi giyé ar kútba tíya goráiye. Ó bái, uçí dui rakát nuáz foren hoitó né? Nuáz ibár dam no táito hoitó né? Mosjidor mazé golile dui rakát nuáz foron, Héndilla hókum. Nobiye kútba diye, 11 edú maincé kútba fúner, nobiye kútba hoór, sallallahu alaihi wasallam. E kútba diye 11, e manúic ól ín beggún, ítara edú maincór muúntu hoódde uçíyaré dui rakát nomás for. Arekkán kéyal goijjó, añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bicí sotorko de manúic táikke. Maincór bonnai no goittó. Dekíleyó no deké, fúnileyó no fúne, óileyó sotor goittó. Lekin ítara edú maincór modde tíyai nomás for hoódde yían sotor né? Keén hoó? Hók bicí de nomásor, hétolla tíya goráiyo, hétolla uth, nomás for en hoiyé de. Tóile ó bái, ene añár hotá yían hoóidde honó nomásor fidiya diya foré en hoibálla noó. Innama fidiya de dibar honó dolil nái. Ó bái, ene loi murobbi ól, tuáñra añár loi guccá no óiyo. Nomás biyaram óiye, fidiya diya foribó de yíanor uore bot diyaré aññí ar nomás no forir. Kiyólla? Añáttu biyaram bicí óiye. Mori zaile fuainde fidiya dibou. Enne aññí wosiyot goijjí fidiya diyó. Tóile aññí ar nomás no forí. Biyaramot mori giyói de óile añár hálot tán keén óibo? Añáttu biyaramot nomás aró bicí fora no foitto né? Ó bái, ene loi murobbi ól, nomázolla honó fidiyot nái. Fidiya dedde íba keéngorí de? Aññí hoi no fari keéngorí de. Ze aleme fotowa diye, alem íbattú fusár loiyó, tuñí fidiya keéngorí dito hoódde yían. Fidiyalla la Kuranor dolil asé, wala hádisor dolil asé. Fidiyar dolil hoçé? Hoódde kiyasi dolil, zehene dolil. Kiyasi dolil hoçé? Ruza zeén foroz, nomás ó héndilla foroz. Ruza fori no fare de, ruza eddin rakí no fare de, to ki gora fore? Uggúa miskinor hána bair gora fore, fidiya diya fore, no? Ruza dóri no fare de ítalla fidiya, Kuranor mazé aiccé. Tóile nomás fori no fare de ítalla yó fidiya, en kiyas goijjé de. Honó íba dolil asé de no? Rosul sallallahu alaihi wasallam ottú Hozorot Imran ibn al-Husain jawani woktot, cabacir woktot, mujahid tákkil de woktot sual goredde, "Ya Rasulallah, aññí ki ei nomás fori no faille keéngorí foijjum?" Hoódde, "Boi for." "Boi fori no faille keéngorí foijjum?" Hoódde, "Neçi for. Neçiyaré aññí holla lari no farir de óile dile dile for, toó nomás eri no dis. Nomázolla maf nái. Zetodin akol asé, húñc asé, hétodin nomás fora foribó. Illa akol giyé dile, fool giyé dile alok hotá asé." Rosul sallallahu alaihi wasallame jihador moidanot nomás foradde salatul khouf. Jihador moidan hálla giyé de Allalla buli noni, e dinolla buli noni. Tóile hoódde nomás foro, hodúne diya eda go hátiyar loi, ar hodúne no dóri fúañti nomás foro. Hozorot Khalid ibn al-Walid, Yarmukor lorair mazé ze Yarmukor lorai íba ajib lorai. Khalidor fúañti 36,000 fouj, Rum 3 lak, lorai no furar. Ahéri din lorai, zobordos lorai. E 36,000e 3 lakore keéngorí fañçai felaiyé. E zobordos lorai. Zuhuror okto loi zargói, zargói, ilen asóror kinara óito sar. Sahaba ókkole hoódde, "Ya Khalid, tuñí amir de jihad goríbar, nomás laribar no." Hoódde, "Añára e moidanot lorait, añára nomás foitté zaile goi, añára ziti giyói de yían nissoi de ítara amottú bol zomaibo, aijja añára to hámaha ziti zagói forer." Tóile hoódde Hozorot Khalide gúñrar uore foro nomás. Teluaró táke fán, bar ítara kinara aiyé saile, ítara dóriyon gúñrar uore. Icarot goríre gúñrar uore toó nomás eri no de. Dekkó no bái, alhamdulillah. Baz ahyanan hodún maincé tuafor mazé, hozor mazé, masalan, dóro tuafot tait fori giyé goi. Ki goré, tiyai táke. Tuafor sahanor mazé tiyai táke. Ilen imamottú nomás furaile, baade añí tuaf gorí felaiyí, tuaf furaile honó zagat zai nomás foijjí. Sóhi, íba honó zagat nomás foille íballa yían jaiz. Lekin nomás imamor fúañti foitté suwab ó bicí dekkíl, fozilot ó bicí dekkíl, bálai ó bicí dekkíl. Yá akhi, keéngorí foittám, añí kirin zaga ekkán faiyí dé. Añí maincór fiçó uore zai sóide zaitam nen, endilla hodún maincé zai féla. Fiçó uore sóide zana foribó. Tuñí yala icarot or sáte foribá de, toó jamaat íba eri noiddo. Foila jamaat eri noiddo. Bor jamaat íba eri noiddo. Tuafor mazé sille sire no za. Halas, añí tuafor oktor mazé, hozor mazé, hamot hoi felaiyé. Añí heddurot, Baitullah to muntu heddurot nomás forim de icarot or sáte. Halas. Lekin foila jamaat eri noiddo. Íba afdal beci. Hétolla nomazor kessú cíki loile afdal. Tiyai táke, añí hodún bái ene likí de, tiyai táke, zeén niki khutbat zai fán. Hútbar mazé imame "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Muazzine azan der, manúic mosídor mazé aiccé. Híde dui rakát sunnot fora fore de yían no fori tíya tákile azan fura fan. Azan kiyólla fura de? Wokto dahól ni, age lóti ói giyói. Toi azanor woktor mazé nomás fori félaiye na? Hoóde azanor juab dibálla. Azanor juab dibálla tui yar agottú kiyá no aiyós? Yíhon zettó niki aiccós, hútba fúnon wajib beci. Hútbar woktor mazé hámucot zaade hútba fúnon Allaye fosón beci goré. Dhan dhan nomás hofif gorí fori féla. Azanor fúañti fúañti fori félai faijjó de bóli, hútba cúndor gorí fúni farodde noni. Ar hodún maincé héramot giyé masalan, foóila eggúa azan no de íba dile, uçí dui rakát sunnot fore, au sair rakát sunnot fore. Kiyólla foredde bái dui rakát sunnot, au sair rakát sunnot? Ibá wokto ki wokto hoi faro né? Tinnúa wokto nomás foran jaiz nái no? Añára duwá wokto cúndor gorí sini. Honnúa? Fozoror baade lóti bel uçé fan no, ibá eggúa wokto. Asóror baade lóti mogorettú uçé fan ibá areggúa wokto no? Tóile areggúa wokto ibá honnúa? Bel thík ó fan no ni? Toi bel thík hotún óto de? Ibá zibá niki foóila azan di baijjé wokto dahél no, ibá woktor age. Tóile ibá bel thík. Nomás fori no fare de woktot tuñí kiyólla nomás forór? Tuñí imame foóila azan dile héramot hútba foitto giyé, honó kinare mosjidot giyé, tuñí boçá manúic, bout ekkó de manúic uçíyaré niyot no bainno. Tuáñr boçá tuñí tái zogói. Kiyólla? Nahit no gólok fán. كم باقي من الوقت؟ خلص؟ Aiyédde cónibar Allaye toufik dile, Mosjid Anas ibn Malik, Tabiyar faáror mazé, incáallah, Suraye Ale Imran kamil Allaye toufik dile, incáallah, fura zaibou. Baade Surat An-Nisa mazé hámaha, incáallah, kessú gola zaibou, ilen mirasor borat aifán. Mirasor borat zodi aré kessú gorí fari de óile, aiyédde haftar mazé kessú borat goríyum. Ar borat zodi gorí no fari de óile, mirasor borat ibá lamba thaim loi de óile, ek durar mazé fiyaiyum. Incáallah, Allaye toufik dile aiyédde cónibar Mosjid Anas ibn Malik, Tabiyar faárot, Allaye toufik dile, incáallah, tola óiyum. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.